Tere, Rikko. Tšau. Tšau. ma olen nii tänulik, et sa siin oled ja esimest korda näost näkku. mina olen käinud sind piilumas mitmeid kordi, isegi sulle kirjakesi kirjutanud ja nii nagu eetriväliselt ütlesingi, et siis see jäi minu pärast või minu tõttu kuhugi avarustesse, järelikult ma pidin jõudma ka numeroloogiasse ja nii edasi, et iga asi juhtub millegi jaoks. aga Rikko, mina olen sinu kohta kuulnud selliseid asju, et sina tegeled astroloogiaga. Ja, kuidas, kuidas sina sinna üldse jõudsid ja üleüldse, kuidas sina ennast tituleerid? Ma nii paljudel küsin, et kes sa oled, et äkki hakkaks sealt pihta ja siis see, et kuidas sa astroloogiani jõudsid, mis sind sinna viis, sest tavaliselt mingid asjad viivad ju kuhugi, et äh, et see oleks hullult huvitav teada, et kuidas see sinna, jah, see teekond ja samas ka see, et enne kui sinu kätte mikrofoni annan, siis edukuse koodist, nii nagu ma siin kanalil kõikidel räägin seda, siis sinu edukuse koodi numbrid on siis 39363. Vaadake, kas nägite, mis Riko tegi praegu või? Riko skänneeris, noh, et okei, mis asi see võiks tähendada, siis ma vaatasin su silmi praegu, nii kihvtilt käis mingi skännimine, informatsiooni hankimine kuskilt ülevalt poolt. ja, et isegi sa ei peagi teadma, mida see tähendab, aga kindlasti sul on juba omad seosed seal. Ja, et kes sa oled, miks sa tegeled sellega, millega sa tegeled, kuidas sa sinna jõudsid ja mis sind sinna viis ja nii edasi. ja kuidas ma ennast tituleerin, jah, seal, eks me tituleerime ennast erinevates kohtades erinevat moodi, aga ma arvan, et kui kõik need tiitlid ära võtta, siis mulle meeldib, kuidas põlisrahvad või loodusrahvad ennast tituleerivad, et ma olen inimene, tavaline inimene. et kui me jah, lähme siis nendest, et ma olen eestlane või ma töötan seal või ma olen astroloog või ma olen see või teine või vend või poeg või lapselaps, et siis lõppkokkuvõttes olen ma kahel jalal kõndiv inimene, ma arvan, mulle meeldib ennast niiviisi tituleerida, tavaline inimene, nagu me kõik, et me kõik oleme, veri on kõigil punane ja kõik oleme ühtemoodi, et tituleerin ennast niiviisi, tavaline inimene. väga hea, tere inimene. Ah, tervist. ja kuidas teekond siia astroloogiani sind tõi, et selles suhtes, et igalühel meil on kuskil mingi algus, et midagi sa oled enne teinud selleks, et siia tulla. ja noh, ma mõtlen jah, ma just siin millalgi ma umbes eelmine nädal või nädal tagasi kellegagi rääkisin sellest, sõitsin autoga tagasi Tallinnasse sõbraga ja siis rääkisime natuke tähtedest ja taeva vaatamisest. ja siis ma mõtlesin, siis mul tuli meelde, et ma mäletan kunagi, kui ma olin üsna noor, võib-olla seal kümnene või natuke noorem või niiviisi. ja siis, kui lähed seal augusti öösel, vaatad seda taevast või näed neid, vaatad taevast, eks siis kuskil mul oli kogu aeg oli teadmine, et kui ma siin üles vaatasin, et siis ma teadsin, et see kõik tähendab midagi. et Mhm, seal on, et seal on kõik see, et seal igal tähel on oma lugu, eks, et seal ma teadsin, kuskil mul oli ka teadmine, et mingid, ma teadsin, et mingisugused need hästi eredad tähed seal nii-öelda, et ma teadsin, et need on planeedid kuskilt. ja noh, ma arvan, et see, et selline huvi sinna üles vaadata, kui sa vaatad seda taevast, eks, või kui ma vaatasin seda taevast, siis sa vaatad seda ja siis sa ei saa tegelikult mitte midagi aru sellest. et sa tead, et seal on kõik need lõvid ja jäärad ja sõnnid ja plejaadid ja ma ei tea, kõik need eredad tähed, eks, ja kõik, kes seal on, Põhjanael ja nii edasi, Väike-Vanker, et selle suure vankri leiavad kõik üles, aga siis on juba see küsimus, et kus see väike vanker on, et keegi teab, et see on ka kuskil seal, eks. aga jah, et see teadmine, et seal on seda, et seda lugu on seal üleval palju rohkem, et see oli kuidagi kogu aeg kaasas. ja, ja noh, et ja võib-olla kuidas see rulluma hakkas, see huvi taeva vastu oligi, ma arvan, niipidi, et seal praegu ma olen siin 30ndate alguses, et seal ütleme 20ndate alguses umbes 10 aastat tagasi või niiviisi, et mingitel hetkedel elus, kui oligi see selge taevas, et mhm, oletame, et seal
kasvav kuu ja siis võib-olla seal tekkis mingi Jupiteriga mingi konjunktsioon või siis seal nägid Marssi või nägid sealt seda Veenust õhtutähena, koidutähena mingi hetk taevas, et siis kui ma nägin seda, siis mul endal oli ka võib-olla elus oli midagi toimus parasjagu. et ma lihtsalt hakkasin nagu märkama, et seal üleval vaatasin, et nad hakkasid lihtsalt nagu silma jääma. noh, nende Jupiterist on natuke raske mööda vaadata, nii ere lihtsalt ja et, et jah, kuidagi nad hakkasid mulle nagu silma jääma rohkem ja et see on võib-olla see kõige esimene nagu see liikumine sinna taeva poole, aga see astroloogia ise, et see arhetüüpne astroloogia, millega mina tegelen, et see hakkas rulluma. natuke seda aastat on natuke raske nüüd öelda, aga ütleme äkki siis mingi 7-8 aastat tagasi ma kuulsin sellest esimest korda. ja siis ma tegin too hetk, ma just too hetk tegingi, aitasin siis Eestis on üks selline MTÜ nimega Edmund Burke'i selts ja siis nad annavad välja tähenduse teejuhtide saadet nagu taskuhäälingut ja siis nüüd neil ilmub samanimeline ajaleht ka seal Postimehe vahel kord kuus. ja siis Hardo Pajul on nagu selle eestvedaja, selle Edmund Burke'i seltsi. ja siis tookord me olime ju kolmekesi seal, mina, Hardo ja üks Toomas Saarepera oli too hetk seal Burke'i seltsis. ja siis Hardo hakkas mulle mainima sellist meest nagu Richard Tarnas, kes on selle arhetüüpse astroloogia nii-öelda isaks nagu peetakse. tema hakkas mulle seda nime mainima, ta sai selle Tarnasega nagu tuttavaks. ma hakkasin uurima, et kes see Tarnas on ja siis vaatasingi, leidsin selle astroloogia kooli või selle koolkonna, mis on sealt Californiast pärit. ja hakkasin seda uurima ja see võib-olla oligi esimene asi, ma olen siin teistes podcast'is seda rääkinud ka, et esimene asi, mis ma siis kuulsin selle astroloogia kohta, oligi see, et seal on see Stanislav Grofi töö, kes on siis selle LSD nagu kõige kuulsam teadlane või Tšehhi päritolu. et Tarnas läks siis tema juurde oma seda doktorikraadi tegema Harvardi ülikoolist nagu sellest psühhedeelsetest kogemustest. ja siis nad üks hetk avastasid seal selle astroloogia ja siis nende psühhedeelsete raviseansside vahelise nagu seose just nende inimeste nende transiitide näol. et see oli võib-olla see kõige esimene asi, mis ma kuulsin sellest, vaatasin, et ohoh, et sellised ägedad teadlased, kõrgharitud on ju doktorikraadidega, seal mingid filosoofiast, psühholoogiast, eks seal antropoloogiast. et sellised tüübid ja tegelevad siin mingi astroloogiaga, et see alguses oli üsna noh, nagu tekitas huvi lihtsalt, et mis nad seal teevad. ja siis hakkasin natuke uurima ja see oli nagu see esimene, võib-olla need esimesed siis need kokkupuuted selle astroloogiaga. Kas sa hakkasid ka väga kiiresti märkama, et mida rohkem sa juurde infot said, seda rohkem hakkas ka sinu elu muutuma selle järgi või sa hakkasid seda nagu noh, saaksid asjadest aru saama, miks praegu on mingid asjad nii olnud, nagu sul praegu on ja kuhu poole edasi nagu minna, kas mingite asjadega saab ennast nagu reguleerida, jälgida, mida iganes, et oskad ka selle kohta kommenteerida, seepärast et sa oled ju nüüd praegu siin, kus sa oled, see ei käinud ainult nii, et sa korraks uurisid ja jätsid selle sinna, et kuidagi on see üks osa sinu elust. noh, see astroloogia, no teda on nii tihe materjal ka, et teda noh, kui sa hakkad seda uurima, et siis ta on ikkagi, ta ajab nagu aju suhteliselt krussi inimestel, sest ja, et seal on noh, neid, ma ei tea, tähtkööd ja mingid majad ja planeedid ja aspektid ja et seda infot on hästi palju, et üldjuhul ka, kui keegi tuleb astroloogia kursusele või midagi või kellelegi räägida astroloogiast, et siis kui keegi läheb astroloogilise sünnikaardi lugemisele, et siis nad nagu pritsitakse mingi infoga üle ja siis seda seal tunni-pooleteisega tuleb seda infot hästi palju. et jah, et siis seda noh, ütleme, et kui seda nagu õppima hakkad või see näiteks, see peab nagu tulema õigel ajal ka inimese juurde, et see hakkaks nagu kuidagi jooksma, see huvi selle vastu. mhm, sest sinna nagu alguses on, noh, siin on üsna raske on sinna sisse minna, sest ta ikkagi nõuab no ta nõuab sellist pühendumist ja seda on võrreldud ka siis sellise keele õppimisega. noh, et siin mõni usinam õpib hispaania keele ära või keegi õpib prantsuse keelt. noh, siin keegi õpib inglise keelt, eks, keegi õpib vene keelt, et keele õppimine ei ole ka lihtne. et seal on grammatika ja reeglid ja hääldused ja nii edasi, eks. siis astroloogia on ka samamoodi, et ta on nagu keele õppimine et ta nõuab pühendumist, aga ta on lihtsam kui näiteks, ma arvan, hispaania keele õppimine, mis on võib-olla üks lihtsamaid keeli, mida õppida, sest ta on selline sümbolkeel. et seal on need reeglid on sellised vahetud ja kuidagi füüsiliselt tajutavad.
et ta on jah keel, mida saab õppida, teda on lihtsam õppida, kui ma arvan, mingit võõrkeelt. aga et kuidas ta nagu elu muutma on hakanud, noh, see ongi vaata huvitav, ongi selle astroloogia puhul on tegelikult see, et noh, et inimesed tulevad sünnikaardi lugemisele, eks, ja nad ei tea tegelikult astroloogiast mitte midagi, eks, nad ei ole kunagi jälginud seda. aga nad on ikka oma elu elanud Mhm. rütmis selle noh, nagu kõigega, eks. Mhm. Nad on koos, nad on nagu koos olnud hingamises niikuinii selle, nende tähtedega ja selle tuulega ja nii edasi, eks, või selle Just. kosmilise maailmaga on ju. et inimesed tegelikult ei pea isegi noh, nagu kunagi astroloogiast midagi teadma, aga nad ikkagi elavad selle, nende asjade rütmis. aga et kuidas ta jah, mu elu on nagu muutnud, noh, see astroloogia, millega ma tegelen ka, et ta on rohkem ka siis sellise nagu psühholoogilise nurga alt läheneb. et tema, ütleme, kõige lähedasem sugulane võib-olla ongi siis see psühholoogiline astroloogia ja siis ta ja siis see konkreetne astroloogia, millega mina tegelen, arhetüüpne astroloogia, tema on siis, vaata noh, kõik need arhetüübid tulevad meil siis sellelt Carl Gustav Jungilt on ju ja Jung oli siis see, kes selle arhetüübi sõna siis üldse nagu tõi meile ja populariseeris kõvasti siis seda arhetüüpide maailma ja, ja siis see arhetüüpne astroloogia on ka siis väga siis jungiaanlike mõjutustega ja siis mul on nagu jungiaanidest sõpru ka, kes siin Eestis toimetavad, eks, et mul jungiaanid mulle väga meeldivad. ainuüksi sellepärast, et nad võtavad unenägusid tõsiselt, et see on nende see unenägude värk on nende see põhiline temaatika ja noh, siin pärast võin lihtsalt ühe side note'ina öelda, et see astroloogia ja unenäod, et võib pärast sellest ka natuke rääkida, et kuidas need nagu ühenduvad, arhetüüpne astroloogia ja unenäod. Mhm. aga jah, et see astroloogia on selline psühholoogiline ja siis siin ma olen siin paari jungiaaniga rääkinud niiviisi telefonist pikemalt ja siis nad on mu käest küsinud, et no näiteks seal Ameerikas on, Californias nagu valdavalt kõik jungiaanid on ka siis arhetüüpsed astroloogid või nad teavad astroloogiat, Eestis on nagu vähem seda. aga nad on siis jungiaanid on mu käest küsinud, et mida see arhetüüpne astroloogia aitab teha. ja siis ma olen neile öelnud, et aitab sama asja teha, mida siis need analüütikud teevad oma patsientidega, et aitab seda varju integreerida. et ta aitab sul näha siis enda mingeid osi, eks, mida me ei teadvusta. noh, et ta aitab meil võib-olla siis selle alateadvusega natuke toimetada, eks. et see on see meie osa, mis on meie osa, eks, aga me oleme selle, aga ta on varjus, et me ei näe seda, eks Mhm. et aitab, ma arvan, seda teha, et see, et noh, see Jungi, noh, see on natuke sihuke keeruline mõiste, jungiaanidel on see individuatsioon, noh, mida see tähendab, et siis see on nagu isiksuse areng või, Mhm. et see astroloogia aitab nagu isiksusel areneda, aga lõppkokkuvõttes noh, mida ta teeb, vaata, kui inimene tuleb sünnikaardi lugemisele, ega siis ma ei ütle, mul on erinevat sorti astroloogia ka, siis see arhetüüpne astroloogia ei ole selline konkreetselt ennustav ja konkreetselt ütleb, et sa oled selline ja see juhtub see ja nii ja naa, vaid et ta pigem on selline, et sa hakkad ise, sa paned ise oma fookuse, ütleme sinna ülesse, eks. no sa paned fookus iseendale Mhm. ja siis suhtes nagu selle taevaga või nende tähtedega või nende planeetidega, siis nemad hakkavad, sa hakkad nagu läbi nende nägema ennast, hakkad nagu ära tundma, et see Mhm. vastus tuleb nagu rohkem sinu seest, et sa nagu suhtled läbi enda nagu. Mhm. et kuidagi jah, see suund on niipidi, aga et see on isiksus, lihtsalt öeldes, et nagu isiksuse areng, eks, see aitab isiksusel areneda, näha siis enda plusse-miinuseid, näha enda varju. ja see varjutöö on vaata nagu mingis mõttes nagu lõpmatu, et sa teed seda eluaeg, et saada teada oma mingitest alateadlikest asjadest, et meil kõigil on mingid mustrid, on ju, enamus mustrid on meil tulnud lapsepõlvest, ema, isa, eks, kodus kõik, kuidas asjad olid, keskkond, kus me üles kasvasime, sõbrad, eks. ja tead, ma olen nüüd sünnikaarte päris palju teinud ja see on nagu hämmastav on, kuidas nende inimeste elu siis sellest noh, ütleme, et see esimene hetk on ju, mis see sünnikaart on ka, et see sünnikaart on see hetk, kui sa sünnid, eks, siis sa tuled sealt ema nagu sealt sünnikanalist välja, on ju, ja siis sa teed oma selle esimese hingetõmbe, on ju. hakkad nagu hingama. Mhm. sinust saab nagu veeloomast saab see nagu see õhuloom on ju, hingav olend. ja sa hakkadki siis nagu hingama kõige selle muuga koos, eks. Mhm. ja see hing on ju seal loodusrahvastel ka seal
Põhja-Ameerikas, et seal on ühed Lakotad on ju, siis nemad, kui need ämmaemandad olid, eks ju, ja kui laps sündis, on ju seal püstkojas, eks. et siis, kui seal oli kaks-kolm ämmaemandat, et siis, kui laps oli sündinud, et siis see hetk, kui laps hakkas tegema oma seda esimest hingetõmmet, et siis keegi ei tohtinud suud lahti teha ja keegi ei tohtinud nagu hingata, nad võtsid hinge kinni see hetk. sest mm. see oli see moment, millal see hing läheb selle inimese sisse, kui ta hakkab hingama nagu seal kõigega koos, eks. ja siis ongi ja siis, kui see taas, kui inimene on mul sünnikaardi lugenud, siis ma alati näitan talle näiteks, kui ta on hommikul sündinud, siis ma näitan talle seda päris taevast ka tema hommikul. või siis, kui ta on õhtul sündinud, siis ma näitan seda päris taevast tema sellel õhtul, kui ta on sündinud. ja siis ma näitan, et mis tähed ja planeet tal on siis seal pea kohal, kui ta sündis, eks. See oli päriselt nagu päev, on ju, see oli päris päev, kui sa sündisid, on ju, sul vanematel olid võib-olla mingid plaanid, vaata mul emal oli plaan minna ploome korjama, aga ta ei saanud minna, on ju, sest ma olen sügisel sündinud, eks. et see oli nagu, vaata, meie ei taju seda, meie ei mõtle selle peale, eks. Ja. et see oli nagu päris päev ja seal, noh, tihti ma näitan inimestele kuud. üks esimene asi, mis ma teen, ma näitan, et mis faasis neil kuu oli, kui nad sündisid. mõnel oli seal täiskuu, mõnel on ta vanakuu, mõnel on ta kasvakuu. see on ka, siis alati inimeste silmadest näed niiviisi nagu, noh, et ma sündisin nagu sellise nagu, noh, et ma kuidagi, ma sattusin siia maailma, eks siis see astroloogia ongi mingis mõttes nagu see sünnikaart, eks, ja siis see sinu elu, et see astroloogia ongi selline, et see on see, et sa saad nagu jälgida oma elu sellisel suurel tsüklilisel mõõtmel, mis jääb siis nagu selle praeguse inkarnatsiooni sisse nagu, kus sa oled, eks. et sellest sünnist kuni surmani, et see, kuidas sa elad siin, see, kuidas sa hingad siin kõigega koos. noh, alustades nagu sellest, nendest tähtedest on ju, aga siis üldse kõik see loodus ja see elav on ju. et see, me oleme ära unustanud, aga loodusrahvad, nad räägivad palju, eestlased ka mäletavad, on ju, et kõik on omavahel seotud, on ju, viimne kui asi, et kõik on omavahel seotud, eks. et siis see ka, see hetk, kui sa teed oma selle hingetõmbe, on ju, esimese, et see on hästi oluline hetk sinu elus ja siis astroloogia sünnikaart aitabki sul luua suhet selle hetkega, kui sa Mhm. tulid siia, kui sa tulid siia. ja eriti oma emaga ka, vaata, see on nagu, kuigi teile, vaata, ma olen sellest rääkinud inimestega ka, et kui sul veel ema on elus, on ju, siis ja kui sa ei tea seda lugu, kuidas sa sündisid, et siis mine küsi ta käest. sest et need sünnitused on, nad, noh, naised teavad, et sünnitused on erinevad, eks. Ja. et see on hästi-hästi suur nagu ähm, info nagu sihuke positiivne infoallikas, et küsida ema käest, et kuidas sa sündisid, on ju, et mis siis toimus, eks. ja mine, kui sul on vanaema veel elus, siis mine küsi vanaema käest ja küsi, kuidas sul, kui sul, noh, sa küsid, kuidas su ema sündis või isa sündis, on ju, küsi oma vanaema käest seda. või siis su onud-tädid, on ju, sest kõik naised mäletavad väga-väga hästi seda, et kuidas see laps sündis, on ju, noh, see on nagu üks olulisemaid hetki elus, eks. ja jah, mõtlengi, võib-olla tahad küsida midagi? Ja, sa ei kujuta ette, see on nii kihvt, vaata, kui sa ütlesid, et kui sina sündisid, siis ema tahtis minna ploome korjama, aga ta ei jõudnudki. no mul tuli sellega siis vaata, minu ema ei mäleta, mis kell mina sündisin, sellepärast et ma sündisin kodus. ja enne kui ma oma loo räägin, siis palun ka kommenteerige, mida teie teate või oma vanemate jutust siis, et kuidas teie siis sündisite. aga kuna ma väiksest külast pärit nagu Tudulinna ja siis ema ütles, et neil oli just seatapp ja tapeti siga ja siis ütles niimoodi ja siis niimoodi mööda minnes tundis, et nüüd on vaja vetsu minna ja tulingi hoopis mina. Ja ütles, et siis oli paus 2 tundi ja siis ta hakkas siga tükeldama. Ja siis ma mõtlesin, no täiesti nagu mingi põllumajandus, vaata nii nagu vanasti ikka vanarahvas siis ikka pandi mingit kartulit või võeti kartulit ja siis vahepeal ema käis, toimetas ära, vaata ja siis jätkas nagu tööd ja siis ma mõtlesin, et vau, okei, no teeme nii, vaata, siis ema ütles, et no mis sa teed, oli vaja teha ja siis ja, mingid protseduurid jätkusid seal ja vist oli äkki kas isegi loomaarst käinud siis hoidnud need asjad seal ära minuga ja jätkanud seda teekonda. vot räägi ka oma lugu, no täitsa tänapäeval juhtus, ma olen 48-aastane, nii et ega midagi. mõnel on võib-olla veel vingemad lood mööda minnes. no see on väga vinge lugu. ja kusjuures ma ka täiesti nagu ehmusin selle peale, sest ma arvasin, et ma olen traditsiooniline haiglalaps, vaata. aga siis ja kellaaega siis mina pidin nagu tuletama meelde, seepärast et mu kellaaega pole niinimetatud fikseeritud, sest tema ei mäleta mu kellaaega. ja vot siit äkki küsimus ka, vaata, astroloogias on ju väga oluline kellaaeg. Ja kui ei mäleta näiteks kellaaega, siis ma olen 2 astroloogiga ka rääkinud ja tead, kui see on ikka nii põnev.
nii nagu numeroloogia, vaata numeroloogia, kus mina olen, aga kõigil meil on ju oma selline väike kallak, mida meid ju huvitab rohkem. ja täna hommikul arva ära, mis videoid ma kuulanud olen. no sa ei pea ära arvama. Carl Jung ja Mm. arhetüübid ja ma praegu siis, kui sa hakkasid rääkima, siis ma mõtlen, et mis asja, kuidas see võimalik on nagu. täiesti mingi lampi, seepärast et mul käis Eva Lepik külas mingisugune, kas 3 nädalat tagasi ja ma rohkem lähen sinna asja ja siis ma mõtlen, kuidas see võimalik on, see Carl Jung ongi kõikide asjade taga tegelikult, nii numeroloogias kui minu koolkonnas ka väga palju Jungist räägiti ja nüüd sa räägid seda ja siis ma juba kirjutasin üles endale Jungiaanid, mis on minu jaoks täiesti uus sõna. ja vot teie ka kommenteerige siia, mida teie siit Rikko jutust praegu välja loete. jah, ma läksin väga emotsionaalseks, seepärast et ma vahepeal kihistan naerda ja mõtlen, et täitsa pekkis, kuidas see võimalik praegu on, mis toimub, mida sa räägid, et kust sa tead. aga vot siis seesama, et äkki siit küsimus, et kui nüüd ei tea oma sünnipäeva, et või vabandust, mitte sünnipäeva, siis seda sünnikellaaega, et mida sina soovitad sel juhul, seepärast et minu puhul oli ainult see, et mul üks astroloog ütles ka, et lihtsalt tunneta oma kehaga, mis kell sa oled sündinud ja siis ma tegingi seda nagu väga pikalt, mitte pikalt, ütleme pool tundi maks ja siis ma sain mingi teadmise, et ma olen siis sündinud. emaga rääkisin, küsisin, kas see on suur tõenäosus, et ma võisin siis sündida, ta ütles, no väga võimalik, vaata, et ma jäin just sinna kuhugi vahele ja nüüd, kui astroloogid on selles suhtes igalühel oma vaade, mul on täiega põnevus, et ma tahan, et sa mind ka vaatad kindlasti, et seda sinu lähenemist sinna, seepärast et Jungi teema ka mind väga huvitab. ja vaata, kuhu ma tahtsin jõuda? Kellaaja peale. Kellaaeg on ju. ja, et kuidas sina soovitad, et mida peaks tegema, kui ei tea sünniaega? Ja no seal nüüd ongi, eks see sõltub, see täpne kellaaeg sõltub ka sellisest astroloogilisest koolkonnast ka, et mõned ajavad nagu ülitäpselt taga seal seda Mm. nagu tähe närivad, on ju, nagu minuti täpsusega peab olema, et aga seal, eks seal ongi seal, ütleme, et kui täpset kellaaega ei tea, et siis seal kaobki nagu kahte seda muutujat sa ei saa vaadata, et üks on see tõusumärk, see tõusumärk liigub hästi kiiresti. No see on siis, kui sa sünnid, eks, et siis sünnid ja siis on seal see tõusumärk on seal idas, vaata see on see, kus siis päike tõuseb sellel hommikul, on ju. Mhm, no see on nagu see tõusumärk, eks. mhm, sellega on üks äge lugu on, et Aleksander Suur on ju, kõik teavad, kuulus sõjamees on ju, väga vaimne mees ka, eks. üks edukamaid siis nagu sõjajuhte meie ajaloos on ju. ja siis, kui Aleksander Suur hakkas sündima, siis seal oli, tema ema sünnitas Aleksander Suurt on ju, ja tema oli ka siis, noh, nad hoidsid nagu astroloogiast väga tugevalt kinni. ja oma kõik need sõjakäigud ta ka siis rihti saati tähtede järgi. mhm, kahjuks öeldakse üks põhjus, miks ta siis nagu nii edukas oli. aga et siis, kui Aleksander Suur hakkas sündima, ema siis oli tuhudes, eks, ja seal oli ämmaemand. ja siis seal, aga astroloog oli ka seal kõrval. ja siis tuhud hakkasid pihta ja siis see astroloog ütles sellele Aleksander Suure emale, et kui on võimalik, et siis ära veel seda Aleksander Suurt välja siis nagu suru, eks. sest mhm. et idast, sealt tõusumärgist ei ole veel üks täht ei ole tõusnud, et kui jõuaks selle tähe ära oodata, et siis see oleks suur õnnistus Aleksander Suure elule. No Issand. vot, nii, et mõned inimesed siis nagu kunagi jälgiti niiviisi asju, eks. Oh. aga jah, et see tõusumärk on ju, et see, kuna ta liigub hästi kiiresti, et siis see ongi üks selline asi, mis siis võib-olla selle täpse ajaga kaob nagu ära. Mhm, ja teine siis noh, on see kesktaevas on nagu üks teine punkt on ka seal astroloogias, mis on see kõige kõrgem punkt sinu sünnipäeval, kus siis päike on nii-öelda selles seniidis või kus ta teeb selle, ülevalt selle kaare ära, eks. et siis need kaovad nagu ära, kui täpset kellaaega ei tea. aga mul vahest käivad inimesed ka, kes ei tea täpset aega, ei tea üldse aega, et siis kuna teised nagu planeedid liiguvad üsna aeglaselt, eks, et kuu on see, kes siis seal võib-olla kõige rohkem liigub seal selle ühe päeva sees, kui sa täpselt ei tea seda seal, noh, enam-vähem inimesed nagu teavad seda, et kas oli hommikul või oli õhtul, kui ema nagu mäletab, eks. et siis, kui sa juba nagu tead seda enam-vähem seda päevaaega, et hommikul, õhtul, keskpäeval või öösel millalgi, et siis sellega saad nagu selle kuu ka nagu üsna hästi tegelikult paika nihutada. ja mhm, need ülejäänud planeedid, et nemad nii palju ei liigu nagu seal, et see täpne kellaaeg nii palju mõjutaks, et siis seal arhetüüpses astroloogias ütleme nii, et seal ei aeta nagu nii täpselt seda
seda tõusumärki taga, eks, et seal teised astroloogiad muidugi, see läheb nagu natuke selliseks liiga spetsiifiliseks ka, aga kuna seal teised astroloogia koolkonnad, et neil hästi tugevalt kasutatakse ka neid majade süsteeme, Mhm. et siis nad ajavad nagu täpselt seda tõusumärki taga, sellepärast et selle järgi tulevad neil kõik need majad, eks. Ja see, ütleme tavainimesele võib-olla see juba läheb natuke selliseks liiga nagu keeruliseks, on ju. aga niiviisi lihtsalt öeldes, et see arhetüüpne astroloogia, et tema on siis ütleme nagu selle aja suhtes on nagu natuke paindlikum, et seal kui siin natuke nüüd öelda ka, et miks see arhetüüpne astroloogia, siis kuidas ta nagu eristub, et sealt ongi siis, et ta tegelebki siis pigem just nagu nende planeetidega ja siis nende planeetide vaheliste suhetega nagu nende nurkadega. Mhm. Ja siis seal on need majade süsteeme nagu üldse ei vaadata. ja, Mhm. ja siis tähtkujud on siis rohkem nagu need koordinaadid, et aru saada, et kus nad asetsevad. Et kui ma näiteks lugemisi teen ka, et siis ma teengi nagu läbi nende planeetide ja nende aspektide. Mhm. Ja siis, aga see ongi, tavainimesele see nii palju võib-olla ei ütle, eks, aga jah, see ajavärk, et eks see ongi, et igal seal vahest on inimesed tulevad, siis arhiivis saab järgi vaadata, näiteks kui sa oled sündinud mingites suuremates haiglates, eks. Et siis on see arhiiv läheb päris kaugele meile, et siis ma inimestele seda arhiivi soovitanud. Ja siis ma tean muidugi, et siin mingid astroloogid teevad nagu seda aja rektifitseerimist ka, et seal mingite sündmuste järgi pannakse nagu paika see täpne aeg sul, aga ma selle teemaga ise nagu ei tegele ja vahest keegi on küsinud, et siis ma olen lihtsalt kuhugi poole suunanud, et ma tean, et selline teema on olemas, Mhm. aga jah, et kui keegi ei tea oma sünniaega, et siis ei tasu nagu heidutada sellest, et seal paar asja kaovad ära, aga see üldpilt on ikkagi alles, et kui sul on nagu soov iseendast ja siis sellest taevast aru saada, millal sa sündisid, et siis need planeedid liiguvad nagu piisavalt aeglaselt, et sa ikkagi saad oma need põhimustrid sealt kätte. Ja see on tegelikult ju põhiline ka, et tead, mina kunagi enne siia numeroloogia maailma tulles, siis kõigepealt Youtube viskas mind selle astroloogiaga kokku ja siis ma kuulasin ja vaatasin, mõtlesin, vau, ma olen alati selline nagu uurija olnud oma elus, et ma olen tahtnud teada, et miks mingid asjad on just nii, et miks mina olen selline, nagu ma olen, miks ma käitun, reageerin ja nii edasi. Ja siis, kui ma vaatasin, kui palju informatsiooni on, ma olin mingisugune pool aastakest astroloogia maailmas, ma mõtlesin, et au, siin peab olema mingi lihtsam tee. Saad aru, nii nagu sina just ütlesidki, et miks sina oled just selle teekonna peal, et just need majad, planeedid, veel mingisugused kõik nii peensusteni, kuigi ma aeg-ajalt ikka nagu viin ennast kurssi ja kuulan, mulle väga meeldib see maailm, aga minu aju jaoks on liiga palju ja see viiski mind siis numeroloogiasse, kus on nagu süsteem väga konkreetne, ei ole vaja täpselt teada, mis kell sa sündisid ja nii edasi, aga see, mida ma hullult palju soovitan teile kõigile, kes te ka nüüd võib-olla esimest korda siin praegu kanali peal olete, palun uurige, see on minu enda arvamus, palun uurige ennast nii astroloogia prisma läbi kui human design kui numeroloogia ja nii nagu mind on ka vaadatud kahe astroloogi kaudu, aga sinu lähenemine on hoopis midagi muud, mis on nagu väga-väga huvitav. et siin jälle see, et mitte selles suhtes leida endas mingisugune uus asi, aga võib-olla pigem saada kinnitust, et kes sa oled, et sinuga on kõik okei, et ära pabista, vaata. Et vähemalt mul on selline tunne, et ma räägin hästi inimlikus keeles selles suhtes, et ma arvan, et ka sina ju tegelikult alguaastatel ka väga palju uurisid ja puurisid ja võib-olla ka läbi mingite klientide ma arvan, et tuleb ka sul mingi teadmine, et okei, ja mul on ka just seesama värk, et vaata, et kuidas nagu see trigerdub sinu sees, ma ei tea, kas sul tuleb selline äratundmine aeg-ajalt? ja see üks äge mõte, mis mul meelde tuli selle jutu peale, on, et vaata selline kuulus islami, see sufi müstika on nagu ruumi, vaata üks kuulsamaid luuletajad, eks, ja siis siin Doris Karev on tema neid luuletusi tõlkinud ja, ja maailmakuulus, eks, ja siis selle ruumiga on vaata niiviisi öeldud, et kui keegi nagu tõlgib ühte ruumiluuletust inglise keelest, siis üks tõlkija tõlgib seda ühtemoodi, mm,. aga siis kui teine tõlkija tõlgib, siis ta võib selle luuletuse tõlkida täiesti teistmoodi. No, Täiesti et seal ja, et seal on mingi tuum on seal olemas, aga need on nagu niisugused erinevad nagu nägemused siis selle tõlgendused, eks. Ja siis öeldakse, et siis selle sünnikaartidega sama asi, et soovitatakse ka näiteks, et lase nagu erinevatel astroloogidel lugeda. mm, Et siis sa näed, et kuna need astroloogid ise on erinevad
ja, ja siis sa näed ka nagu seda, et kuidas siis nagu seda ruumiluuletust, et seda sünnikaarti on võimalik ka siis nagu erinevat moodi tõlkida. et et jaa, et seal on, ütleme, et need igast erinevad viisid on ju, kuidas siis nagu iseendale läheneda, et ma arvan, et need on, kõik on head, et see mingis mõttes see soov nagu iseendaga tegeleda on ju, et see, ma arvan, et see on nagu see võti, eks, et see, et mis nagu viib vaata meid erinevate asjade juurde, et absoluutselt. sa, et saada paremaks, terveneda, eks, et siin, et mul on ka igast ägedaid kliente on tulnud, kes nagu inimesed, keda sa isegi ei oota, kes on nagu, võtavad nagu enesearengut hästi tõsiselt, eks. Mhm. et see on päris äge. ja mulle ka selles suhtes meeldib, et ma olen ka tead kokku sattunud selliste inimestega, et ma mõtlen, et tema teab küll endast ju kõike juba. noh, et mis asja, vaata siis ta ütleb, et kuule, kas saaksid vaadata mu numbreid, et oot-oot-oot, mida sa seal teed, et äkki teed mulle ka vaata selle, siis ma mõtlen, oh, et sa juba tegelikult, sa oled minu jaoks nagu täielik iidol, et ma vaatan sind nagu alt üles ja siis mõtlen, et okei, vaatame. ja siis on nii huvitav selles suhtes, et tegelikult me pole kunagi valmis, isegi need suured iidolid, mida me arvame, et nad on väga iidolid, no igalühel oma arvamused on ju muidugi asjadest. ja siis meil on alati midagi õppida või siis just seesama, et saada see kinnitus sealt. ja elu on ju kogu aeg protsessis, et see ei peatu, see ei tule kunagi valmis olema, et ma arvan, ka sina ei tea ju praegu, kus sa oled mingi aasta-paari pärast, võib-olla poole aasta pärast, mingi ligilähedane suund on olemas, aga elu ju lihtsalt on kõik usalduses, nii nagu just enne salvestust ütlesin ka, et Riko, lihtsalt hakkame pihta ja vaatame, mis siit tuleb. et kuule, aga siit selline küsimus kohe vahele, nii nagu ma ütlesingi, et see, mida mina ise tahan ka, ma olen väga huvitatud ka sinupoolset seda sünnikaardi lugemist, et kuidas sa seda teed? kas need on kirjalikud, on need suulised ja kus sa üldse, mis kanalitel sa jagad seda informatsiooni, et kas ka Youtube'i kanalil või Facebook või ühesõnaga räägi nendest asjadest ka, et kindlasti on juba huvi tekkinud praegu inimestel, minul juba on igastahes. ja, no põhiliselt ma, ütleme, nagu infot ma jagan Youtube'is, eks, ja seal mul on, teen ka podcast'i, nagu sa mainisid, ja siis ma olen proovinud seal hoida ka siis sellist tähetarkuse suunda ja erinevate, ka sellist jungiaanlikku suunda, sellist müütide suunda, kõik teemad, millele astroloogia siis nagu viitab. et see on nagu terve elu ise ka mingis mõttes on ju, et astroloogia ongi nagu elu erinevad tahud on ju need, et Mm. mis on arhetüüp. no arhetüüp on selline nagu põhimuster elus. Mhm. ja siis, kui seal ongi nagu 10 arhetüüpi, 10 planeeti on ju, Päike, Kuu, Merkuur, Veenus, Marss, Jupiter, Saturn, Uraan, Neptuun, Pluuto on ju 10 tükki, et siis on nagu need 10 erinevat sellist, vanasti kutsuti neid nagu jumalateks ja jumalannadeks. Mhm. täna siis, kuidas on siis Jungi kohta öelda, et mida Jung tegi, et kui ta tegi selle arhetüübi mõiste, siis ta andis meile võimaluse siin kaasajal uuesti rääkida siis nendest jumalatest ja jumalannadest, mida siis kunagi kreeklased ja roomlased nagu nägid, onju. Mm. ja inimlikumas keeles, et arusaadavamas jah, lihtsalt siukest jah. nagu rohkem teaduslikkumas, sest Jung ikkagi üritas nagu teadust, nagu selle teaduses ka olla, kuigi ta oli nagu üdini müstik ja selline nii-öelda noh, nagu šamaan mingis mõttes ka, aga siis selline nagu, ta oli väga psühholoogiline, noh, seal Freudiga koos õppisid ja et see on üks äge, noh, ta oli vaata Freudi õpilane, ta oli küll palju noorem Freudist, aga siis äge kirjavahetus on neil, kus noor, noh, sihuke nooremapoolne Jung siis saadab, kirjutab kirja Freudile, et kuule, tead, Freud, et ma siin õhtuti oma vabal ajal ma koostan horoskoope ja vaatan oma patsientide horoskoopides ja see on nagu äärmiselt huvitav. ja siis Freud saadab Jungile kirja vastu, et Jung, ole ettevaatlik, see kaldub liialt müstitsismile. ahah. et selline, et see Jungi astroloogia lembus on selline hästi hoitud saladuseks. Mhm. et kuna ta oli niigi põlu all oma kogu nende unenägude ja alateadvuse ja kollektiivsete alateadvuste teooriatega, et ta oli väga seal selle ääre peal, et siis see astroloogia on siis nagu noh, seal nagu see Richard Tarnas, kes on selle arhetüüpse astroloogia isa, eks ju, või see looja on ju, kus ta on lihtsalt profiga, et ta on öelnud ka hästi, et siis see astroloogia on nagu selle ebausu, see nagu see kullastandard. Mm.
vaata, et kui keegi ütleb, et kui on nagu see kõige selline uhuum teema on ju, et siis see on see astroloogia, eks. aga noh, mis tuleb välja, et veel mingi 1680 õpetati Oxfordi ülikoolis on ju ja siin ütleme mingil viimasel 300 aastal on ta nii-öelda siis selle peavoolu nagu põlu alla sattunud. mm. aga kui juba lähed sealt ütleme mingisse hellenistlikku kreeklaste aega, kus ikkagi selline see ülevool nagu siis sellisest Egiptuse ja Mesopotaamia ja siis seal Süüria ja kogu selline, kus ikkagi oli selline väga sügav müstitsistlik teadus ja nii edasi, et see, kus kreeklased siis seda kõike seda infot nagu said, on ju. et siis sellel ajal oli nagu astroloogia oli ja üldse teadused ja see oli nagu sellises kuldajas mingis mõttes, eks. aga ja, et siis sihukestest teemadest ma nagu üritan seal siis enda seal Youtube'i kanalil rääkida, et see on kõik mul seal enda nime all. Ja siis ja kui ma sünnikaardi lugemist teen, et siis mis ma teengi, et noh, ma olen siin võib-olla hästi palju inimesed, mis ma tegin ka, et ma, kuna ma selle Tarnasega nagu omavahel nagu olen nagu suhtluses ka ja siis tal on üks selline, see ei ole välja antud raamat veel, aga seal on, ta on pea mingi 120 lehekülge, ta on veel sellises mustandis. aga siis, kuna ma olen temaga suhelnud ja tema kursuseid võtnud, et siis see on üks selline nende planetaarsete arhetüüpide, ütleme, et sa oletame, et sul on sünnikaardis on Päike ja Jupiter on seal konjunksioonis, eks. et siis seal raamatus on kirjas nagu, et kõik need kombinatsioonid, planeetide omad, 44 tükki ja siis sa saad nagu vaadata, et sa saad enda kombinatsioonid üles otsida ja siis saad vaadata neid plusse-miinuseid. ja Mhm. see ja siis see materjal on siis kokku pandud noh, sellise 50 aasta või 40 aastase sellise üsna põhjaliku sellise psühholoogilise ja teadusliku nagu lähenemisviisi. ja siis ma sain nagu selle raamatu õigused ja siis ma tegin nagu eestikeelse astroloogia tarkvara. et hästi paljud inimesed teevad, et noh, seal on päris nagu arvestatud hulk inimesi on juba seal platvormil, et paljud inimesed tahavad ka nagu saada seda esimest maitset sellest astroloogiast, aga nad päris lugemisele veel ei tule, eks. Mhm. Nad on erinevat moodi ka, mõned inimesed tahavad kohe lugemisele tulla, et nad ei viitsi niiviisi oma nagu ise uurida, puurida. aga see on siis üks viis, mis ma olen teinud nagu see Eesti rahvale või eesti keelde, on sellise eestikeelse astroloogia tarkvara, ma arvan, see ongi, minust on see nagu üks esimesi selliseid, minust eesti keeles päris ei ole päris sellist, et saad sisse logida ja näed oma sünnikaarti ja näed kirjeldusi ja saad vaadata oma laste või vanemate kaarte ja siis mul on seal mingid õppematerjalid tehtud, et saad nagu sellesse arhetüüpsesse astroloogiasse natuke süveneda niiviisi lihtsasti ja siis aga ja siis sünnikaardi lugemine, et kui inimene tulebki, siis teeme videokõne, eks, see on 1,5 tundi ja siis taas ta ongi, et siis ma näitan talle seda sünnikaarti, ja siis näitan sünnikaarti, näitan seda päris taevast, aga mis ma teen, et siis ma üritan seda teha nagu hästi lihtsasti ja Mhm. hästi lihtsasti arusaadavalt. sest et ma kunagi, noh, ma olen käinud ka no, astroloogide juures ongi see häda, kui sa lähed, on ju, siis ongi, seal tuleb see informatsioon üleküllus nii või naa. Mhm. aga ma üritan seda niiviisi teha, et inimene nagu tajuks seda, et ta ikkagi nagu saaks aru võimalikult palju nagu sellest, just nagu sellest füüsilisusest Mhm. või sellest, vaata, kuidas nad asetuvad seal. et just nagu seda poolt, et kuidagi, mida ma üritan nagu teha, siis ma üritan nagu inimest õpetada või nagu mitte õpetada, aga näidata talle, et kuidas see siis see ketas on ju, me kõik teame seda horoskoopi, seda ringi, eks. Ja. et siis ma alati nagu näitan talle nagu füüsiliselt, proovin talle nagu ära seletada, sellest ma näitan talle seda päris taevast ka. et ta nagu päriselt tunnetaks, et ka näeb, et päike on siin nurgas, on ju, et siis ma näitan talle ka, et päike on seal, nagu sa sündisid, on ju. et siis tal tekib nagu selle 2D ja siis selle 3D nagu selle päris maailma ja selle kahemõõtmelise selle horoskoobi vahel, et tal tekib see tunnetus. et see on nagu üks hästi oluline asi, mida ma teen ja ma näen ka, et see inimestel, see on nagu nende lemmikosa on see, kus nad nagu tunnetavad nagu päriselt, et kui ma sündisin, siis ma ei tea, Veenus oli seal õhtutähe faasis on ju. Mhm. et siis see on nagu mingid asjad, mida siis need arhetüübid või need planeedid kuidagi nagu avanema inimese sees ka rohkem, et nad ei ole nagu selline teoreetiline, vaid et nad on päriselt, nad on õues, sa saad nagu, et nad olid seal, eks. et Mhm. see on nagu üks asi, mis ma teen, aga siis ongi, et mida vaata astroloog teeb, et seal aastatark lehel saab inimene ise lugeda, aga mis on siis nagu astroloogi ülesanne, minu ülesanne või mida ma siis nagu teen, et ma aitan siis nagu, üks on see, et ma aitan nagu inimesel seda tervikut näha. Ja siis ma avan seda tervikut läbi sellise nagu, ma rullin selle terviku talle nagu lahti niiviisi.
nagu loogiliselt või. Et nagu ehitan ta üles mingis mõttes nagu läbi siis nende selliste arhetüüpide ja seal ja kõigi inimeste kaardid on erinevad, et siis seal on ka näiteks, kui ma võtan inimese kaardi lahti, see on nagu nii huvitav on alati ja siis, ja siis alati on need esimesed asjad, mis ma seal näen. Nad seal kunagi need Tarnas ja siis nad seal ütlesid ka, et kui sa inimese hakkad sünnikaarti lugema, siis räägi talle nendest esimestest asjadest ka, mida sa seal näed. Ja tavaliselt ma alustan ikkagi nagu päikse ja kuuga, sest päike ja kuu on nagu meie see põhiline alus on ju. Kõige eredamad taevakehad on ju, inglise keeles on need two luminaries või need kaks nagu need valgustajateks. Et kui seal ütleme, et kui teisi planeete taevas ära ei tunne, eks, aga siis päiksest ja kuust ei ole võimalik mööda vaadata, onju. Et päike eriti on see, et ta ajab meid hommikul üles, eks. Ja siis linnud hakkavad laulma ja siis õhtul läheb loojus, peab aeg magama minna, onju. Et me oleme nagu päiksega oleme eriti seotud, onju. Noh, kuuga, kui on täiskuu, eks siis paljud ei saa magada, onju, või paljud inimesed tunnetavad seda täiskuud, aga kui on kuu on öösel taevas, onju, sa näed teda, siis ta on ka selline, et noh, et ei ole varianti, et sa ei tea teda, eks. -hmm. Ja siis see on nagu inimese valgus ja vari umbes, ütleme niimoodi, või ma ei tea, kuidas sa seda astroloogias seal vaatad seda, aga noh, nende mõjutus. jah, jah, no päike on siis nii-öelda see, ma ütlengi, et vaata, päike on hästi selgelt taevas näha, eks. -hmm. Ja siis see päike ongi sinu puhul ka on see, et kuidas sina hästi selgelt näed ennast ja kuidas teised sind näevad. -hmm. See ongi sinu see nagu see teadlik, see hästi selge pool, see sinu minapilt on ju. -hmm. Et nagu see, ma olen see, ma teen seda, mu nimi on see on see ego, see on see kõik see teadlik pool. Kuhu siis nagu vastu, siis mis ma teengi, võtan päikse, siis ma vaatan, et mis suhted tal päiksega on, et mis planeedid on. Tavaliselt on seal 1, 2, 3 on ju niiviisi. Ja siis see planeet, mis sul päiksega suhtesse läheb mingisse tugevasse aspekti, siis see planeedi arhetüüp on ju, oletame, et seal on Jupiter, siis päike ja Jupiter hakkavad sul koos toimetama, sul on see Jupiter elus kaasas tugevalt läbi sinu sellise põhiolemuse. Et see on nagu see esimene asi. Ja need on sellised asjad, mis hästi lihtsasti inimestel ära klikivad ka, sest et see päike kuu, vaata, noh, ma arvan, et see on üks suur põhjus sellepärast ka, et sest me teame seda päikest ja kuud nii hästi. Vaata, et päike on meie see ego, meie olemus, kuu on siis rohkem nagu vaata suunaga sissepoole. Ta salvestab seda päiksevalgust ja siis ta on nagu, kui päike on nagu suunaga väljapoole, siis kuu on just suunaga nagu sissepoole, see päikse valgustab tema peale. Ja siis see on nagu üks asi tema poolt, et siis ta on kõik nagu sissepoole. Emotsioonid, tunded, keha, siis kodu, see on nagu kuu. Noh, teine asi, mis kuul nagu on see, et ta on kõige lähedasemal asuv taevakeha planeet Maale. Et liigutab ookeanisid ja meresid ja tõused ja mõõnad, hästi paljud inimesed tunnetavad teda, aga tal on see lähedus. Et siin on maa ja siin on kuu, eks. Vaata just käisid need kosmonaudid ja käisid seal kuu juures on ja tegid pilte maast. Need kaks palli, mis on hästi lähedal, eks. Ja siis seal ongi see läheduse printsiip ja mis on inimesele, kes on kõige lähedasem inimene, kui ta sünnib, on ju, ja kasvab seal kõhu sees, on ju, ja siis sünnib ja siis imetad teda ja siis on see laps ja see ema, eks. Vaata, siis see kuu ongi nagu see laps ja see ema. Samal ajal ta on hoole andmine ja hoole vastuvõtmine. Ja siis ongi, kui sul nüüd kuuga on mingi planeet on aspektis, siis sul kogu see hool, see su kodu, su emotsioonid, su tunded, su lähisuhted, pere, lapsed, lapsepõlves võib see ema näidata, siis kui sul on mingi planeet on seal selle kuuga nagu aspektis, siis see planeet hakkab sul nagu, need hakkavad omavahel suhtlema, näiteks kuu ja ma ei tea, Neptuun. Mingi periood oli niiviisi, et tuli mingi, ma ei tea, 5-6 inimest järjest tuli sünnikaardi lugema, kõigil oli kuu Neptuuni aspektid. See nagu veel, et noh, see Neptuun on eriti veel selline nagu tundlik või selline transcendentne, selline vaimne, selline lahustuv. See on ka hästi nagu intuitiivsed, tundlikud inimesed, kellel on nagu, ma ei tea, sügav viis tunda empaatiat või selline vaimne kodu või. Siis tegin jälle sünnikaardi, mingi periood oli siin aasta alguses, saatsin jälle, et see on naljakas, et kuidagi järjest tulid lihtsalt nagu mingi kuu Neptuuni tüübid. Ja tead, sellised mustrid on ja, et see kuu ja päike, et need on, alati inimesed ütlevad, et see on su alusvundament, et need ma räägin selle alguses, taast läheb mingi pool tundi nende peale või nii, või see on. Ja siis hakkavad seal mingid mustrid välja joonistama, et seal võivad juhtuda ka sellised 3-planeedilised mustrid.
et aastas on nagu 2 planeeti on omavahel suhtes, aga siis vahest seal tekib mingi suur trigoon, 3 planeeti on omavahel suhtes või tekib seal mingi T-kvadraat. et seal on sellised nagu kolmesed planeedi suhted, et siis need 3 planeeti on nagu omavahel toimetavad. ja need on siuksed hästi huvitavad ja noh, hämmastavad lihtsalt, et loed inimestele ette, eriti kui mida vanematele inimestele loed, on ju, et siis on näha, kuidas inimesed on oma elus nagu need andmed üles leidnud. Mhm. Ja samas ka siis nagu need asjad, millega on vaja tööd teha. et nad on nendest ka üliteadlikud tegelikult. aga siis see astroloogia nagu veel näitab sulle, vaata, näitab, sa näed, et need ongi kõik siuksed teemad, aga siis ongi tihti näed, kui seal kaardis ongi näiteks mingid nagu toetavad seisud on ja see on näha, inimesed on oma töö selle peale ehitanud. Mhm. et see ongi, vaata, mida me nagu elus nagu tahame, vaata, ongi, et tegelikult leida üles oma see asi, mis meil hästi välja tuleb, on ju meie mingi kaasusündinud asi ja siis nagu ja rakenda seda, et nagu sa nagu teeni raha sellega, vaata, sest see on see, mis sul tuleb nagu hästi välja, eks. see on nii huvitav. noh, enne seda meie podcast'i ma tegin just, no ma teen metsaelutuskäigu videoid, kus ma lihtsalt lobisen neid asju, mis mu seest välja tuleb, noh, lobisen. täna just rääkisin seda, et kui sa ei tea, mida sa tegema pead, siis lihtsalt tuleta meelde, mida sa lapsepõlves kõige rohkem nagu unistasid või mis sul kõik väga hästi nagu välja tuli. et tänase meie vestlus, Riko, nagu väga palju nüüd nagu kinnitab just seda, mida ma seal rääkisin. see kõik tuleb sealt ka Jungist, on ju, muidugi tema õpetustest ja asjadest, mis on tegelikult ju kõik väga lihtsad ja meile kõigile juba väga teada. lihtsalt me ei mäleta enam neid asju. aga kui sa teed neid videokohtumisi, siis sa salvestad neid ja saadad siis ka inimesele järelvaatamiseks, eks ju. Äh, ja, siis okei okay., millise kanali kaudu saab sinult aega broneerida, et ja see, jah, aega saab broneerida otseselt minu kodulehelt, see on nagu ricoveskivali.com, sealt saab aega broneerida. mm, jah, ja siis videosalvestus ja siis ma saadan veel kirjeldused ka nagu eraldi, et need kirjelduste paarid, need ma saadan. ja siis, kui seal inimestel tekivad veel need kolmesed planeedimustrid, et siis ma saadan need ka eraldi, et siis saab kuulata. ja see kuulamise on ka hästi, see on nagu viljakas selles mõttes, et seda on äge kuulata ka niiviisi 3 kuu pärast ja 6 kuu pärast või aasta pärast. siis seal alati, kui ma seda lugemist teen ka, siis ütleme tund aega või seal natuke rohkem minutid, et siis vaatame seda sünnikaartega, siis ma selle viimase osa, viimased pool tundi ma jätan nagu selleks transiitide analüüsiks, et see on siis see, kuidas planeedid nagu hetkel mõjutavad. või siis sa näed nagu, et mis perioodis sa oled just välja tulemas või mis hakkab või mis teema sees sa oled järgmised mingi 2-3-4 aastat. et see transiidi analüüs, see ongi minu arust nagu sellise, nagu see astroloogia ikkagi selline kõige magusam osa või, on see, et näha, et mis siis nagu parasjagu toimub, eks, ja kus ma nagu olen, on ju, et see on nii hämmastav, et kuidas need asjad on omavahel sünkroonis. et see oli ka, ma arvan, üks asi, mis mul hakkas nagu kinnitama seda, kui ma hakkasin nagu tõsisemalt tegelema selle arhetüüpse astroloogiaga, et siis ma hakkasin nagu enda vaatasin mingi viimase 4 aasta transiite. seal saab vaadata ka selliseid perioode, kus nad on nagu, need mõjutused on nagu hästi tugevad, seal saab vaadata mingi 2 päeva täpsusega näiteks, kus on see nagu mingi täpne transiidi joondumine seal näiteks. et siis ja siis kuna ma pean näiteks siin tuleb see unenäo selline throwback nüüd on ju, et jungiained uurivad siin unenägusid ka, et siis ma ise olen ka unenägusid kirja pannud siit juba 2018 aastast nagu korralikult ja siis ma vaatasingi neid transiite ja siis seal ongi seal mingid transiidi tippe ajal, siis tulevad seal mingite kindlate teemadega unenäod näiteks, mis siis mm. nagu vastavad nendele planetaarsetele transiitidele. et ja, jah, et kuidagi see kõik on omavahel nagu seotud niiviisi. ja siis teie ka, kes te unenägusid üles kirjutate, siis ka kommenteerige siia, et mis tähelepanekuid te olete tähele pannud ja nii edasi. ma iga kord seda ikka räägin, et tehke seda, ma ise pole siiamaani teinud, aga mul jäävad mingid asjad jäävad kummitama ja siis ma mõtlen, et kui kurjam. et tegelikult vaata, on olemas ju ka netis sellised üldiselt unenägude seletused, aga see, millest mina aru saan, siis meil on igalühel oma isiklik unenägu ja igaüks justkui peaks aru saama, mida see just tema puhul tähendab, mitte see, et kui sa nägid karu, siis see tähendab seda või mida Mhm. iganes. no et siin on hea selline pro tipp on, et ma just tegin seda hiljuti, et mul just nagu digitaliseerisin kõik enda unenäod ära, mul tuli seal päris palju neid. aga siis nüüd üks sõber rääkis seda, tegi seda Jungiaan, eks. et tegi niiviisi, et tal oli ka mingi 6 aasta unenäod, tal oli kõik juba digitaliseeritud. aga siis, mis teed, et näiteks annad selle Google Gemini'le näiteks
või näiteks, kui sa näed unenägu, siis lähed kirjutad selle Google Gemini'le või lähed kirjutad selle ChatGPT-le ja siis ütled, et analüüsi seda jungiaanlikust vaatest. mm,. Ja siis see lööb ikkagi, ma ütlen, et see lööb karbi lahti, kui sa hakkad seda niiviisi tegema, et see on ikkagi ülihämmastav. All ja nüüd right. ma olen nüüd seda viljelenud mingi kuu aega siin, et seal põhimõtteliselt, et ta teeb sulle nagu, sul tuleb nagu oma see jungiaanlik analüütik, kes aitab sul siis nagu unenägusid tõlgendada ja see on, ütleme, et see on miljon korda viljakam, kui sa kirjutad Google'isse, et ma nägin karu unes, et mida see tähendab. Vaata kui hea, aitäh sulle selle vihje eest. et jaa äh,. nii, mul on mitu küsimust. mida sa, Riko, teed vabal ajal? mis asi on sinu jaoks vaba aeg? hüppame korraks praegu sealt välja, kus me olime siiamaani. ja vaba aeg, noh, ütleme nüüd ma olen Tallinnas eelmisest augustist, aga siis ma 4 aastat elasin, siis ma vahepeal oli selline väike detour või kõrvalpõige, siis ma elasin seal, läksin nagu juurte juurde tagasi, Peipsiääres elasin vanaisa sellises lapsepõlvekodus, aga vabal ajal ütleme ja, et kui ma üritan, siis ma üritan ikka looduses olla ja siis mul on ta ikkagi nagu sarnane selle tähevaatlusega, et siis ma tegelen nagu sellise linnuvaatlusega. et mulle meeldib, ma tean, linde kuulata, et see linnu nagu hääli õppida, on ju, et erinevaid linde selgeks õppida, et ja siis ma arvan, et see on ka selline suur, noh, ütleme siin nagu meditatsiooni asi ka või kus üldse vaata räägitakse, et noh, me ei tea, mis asi on teadvus, eks, et mis asi on teadus, on ju, et see on selline suur asi on ju, et mida ka teadus ei suuda ära selgitada, et kust see teadvus tuleb, eks. mm. et kuidagi me oleme teadvel ja kõik see consciousness ja siis seal veel teaduses on nagu hard problem on selle või see mingi raske probleem, et nad ei suuda ära selgitada seda, mis asi see teadus on ju. No aga siis eestlased on ju, eestlased nagu kuskilt teavad, et lähed nagu Hiide on ju, et seal Tammel, et seal elas mingi tüüp on ju, mingi Haldes on ju, kes seal valdas seda kohta on ju, siis seal kuskil allika juures, et allikas on elus, jõgi on ju, kivi, et neil on ka kõigil oma teadvus on ju. No siis see on juba selline nagu eestlaslik natukene või selline maarahvalik nagu lähenemine, eks. aga sama asi on nagu selle siis nende planeetidega, et noh, et üks on see arhetüüp on ju, aga teine on see, et see iga see planeet, Kuu on teadus, Jupiter, see on teadus, Veenus on teadus, Marss. No, nagu nad paistavad nagu vaata meile koolis, meil on koolis nii ära õpetatud, et meil koolis öeldakse, et nad on mingi kivi, see Marss on seal mingi rauddioksiid ja siis -hmm. Merkuur on seal mingi muu asi ja Veenus mingi muu kivi ja Kuu on mingi kolmas kivi, eks. Saturn on mingi gaas on ju, vaata me nagu oleme kuidagi noh, nagu hästi piiratud on ju, see meil pannakse koolis nagu need mingid piirangud peale, eks. aga need on, kõik on teadus tegelikult ja nüüd on see, et ja see lind samamoodi, see linnulaul, iga lind eraldi, ta on ka teadus ja Mm. ta tegelikult räägib sinuga, ta tahab sinuga rääkida et seal, siis keegi seal, ja siis on see, et mida mulle nagu meeldibki teha, on see, et mulle meeldib nagu kuulata. -hmm. vaata, mis on kuulamine, kuulamine on see, et sa nagu paned tähele. vaata, et kuulamine on see, et sa lähed õue, istud Kadrioru parki ja siis istud seal ja siis keskendud enda kõrvadega sellele Punarinnu laulu peale. vaata, sa lihtsalt ja sa ei mõtle midagi, sa lihtsalt kuulad seda Punarindu. vaata see, kas vahest ma hakkasin nagu mõtlema selle peale ka, kui ma alguses nagu hakkasin neid indiaanlaste kohta lugema ja siis loed sealt, et mingi 6-aastane indiaanlane kõnnib kuskil metsas ja siis mingi lind maandub kuhugi oksa peale ja siis see räägib temaga. Ja siis ma kogu aeg mõtlesin, et huvitav, mis see on, et huvitav, et kui keegi nagu miski räägib, kui kivi räägib või kui lind räägib, et kuidas ta räägib. Kas tal suu liigub või kuidas sa kuuled seda häält, eks, et see on nagu see küsimus on ju. Ja siis mul just hiljuti üks sõber rääkis, et seal käisid mingi grupiga siis seal Lõuna-Ameerikas kuskil vihmametsas on, neil oli mingi giid seal. see oli siis ka mingi indiaanlane, eks ju. Ja siis keegi nagu küsis seal umbes sama küsimust, eks. et kuidas nagu rääkida loodusega või nagu aru saada, et seda, kuidas kommunikeerida ja siis see indiaanlane ütles talle niiviisi, et kuula, -hmm. lihtsalt kuula. vaata, et sa ei pea nagu, aga siis vaata inimesed, et sul ei pea olema mingeid ootusi, et sealt tuleks midagi vastu. -hmm. et see lihtsalt, aga vaata inimestel ongi see, et me juba hakkame, meil juba hakkavad ajus igast mingid liikumised. vaata, et kui ma lähen mingi
lähen istun mingi kivi äärde ja üritan teda kuulata ja keegi mõtleb, et ma olen nagu täitsa lolliks läinud, vaata, et see niikuinii ei räägi minuga ja et kuidas üldse, mida ma sealt siis kuulma peaks. ühed lähevad niiviisi, teised lähevad sinna, et aga ma tahan kuulata, mida Kivi ütleb, mulle istub seal, istub, kuulab. nagu, et no, nüüd ta vist ütles küll midagi, vaata, aga meil on hästi palju, me paneme ootuseid nagu ja, ja meil on ootused ja reeglid. lõppkokkuvõttes on see, et sa lähed lihtsalt ja saad sellesse puhtasse teadusesse, mida siis nagu need joogid ja nagu kuulsad Indias, ma ei tea, indiaanlased ja kõik, mida nad räägivad, nagu siuksed, ma ei tea, valgustunud tüübid on ja, või sellised nagu, kes on tugevas ühenduses siis nagu loojaga, eks. et siis nad ütlevadki, et see on tähelepanu, mhm, et sa lihtsalt paned tähele ja siis ma arvan, et see tähevärk on täpselt sama asi, vaata eesti keel on äge ka, vaata, tähele panema, ja, vaata ja ja, täht on seal taevas, eks, et ja, sa paned tähele ja kui sa panedki seda Veenust tähele, siis sa hakkad märkama seda harmooniat, ilu, armastust, kõik see elu külluslik, kaunis pool, sest et Veenus on kõige eredam taevatäht, see on see number 1, kõige eredam peale päiksekuu. et kui sa lähed, vaata Veenusega on lihtne, kui sa lähed reaalselt vaatad seda õhtutähte, seda hommikutähte, seda Koidu, vaata eestlased kutsuvad Koidu ehatäheks seda Veenust. kui sa vaatad teda, siis ei ole, siis sa ei pea isegi mõtlema, et ta on ilus. mm, vaata, sest et ta on kõige eredam, ta on lihtsalt ilus. mm, ja siis sa hakkad nagu aru saama, et see astroloogia ei ole nagu, vaata vahest ma mõtlesin, ma ise alguses nagu mõtlesin ka nii, et see astroloogia on mingi asi, mida me oleme välja mõelnud ja omistanud siis nendele planeetidele. mhm, et see ei ole niiviisi, vaid need planeedid sealt ülevalt omistavad siia alla. ja meie oleme lihtsalt nad ära tundnud. me mhm, oleme lihtsalt nagu hakanud nagu tähele panema, et nad on sellised tüübid ja nad toimetavad siin maa peal niiviisi. mhm, ja siis neid tüüpe, kes seal toimetavad, noh, ütleme, et lihtsalt öeldes on neid 10 tükki on neid veel. ja kui sa saad nagu igaühega nagu, vaata, kui sa saad igaühega nagu tuttavaks ka veel eraldi, eks, ja hakkad teda tähele panema enda kaardis või üldse teiste inimeste kaartides või üldse elus, sa ei pea isegi seal kaardis, vaid nad on hästi elulised, et siis sa hakkad nagu märkama, et siin maa peal on tõesti sellised rütmid, on ju. mhm, et jah, see on tähele panemine, mulle meeldib tähele panna, et see ja mitte mõelda vabal ajal, et mitte mõtlemine, lihtsalt kuulamine. et ma arvan, see on, kuulamisoskus on, ma arvan, kõige olulisem asi, mida üldse nagu treenida, et mitte vahele segada vaata, sest me kogu aeg oleme oma peas, on ju. ja ja, kogu aeg kuulame ka kellegi juttu, siis on see, et okei, see osa nagu make sense, vaata. ja, vaata, aga selle osaga ma nagu ei ole nõus, vaata. ja ja, siis vaata, me kogu aeg oleme nagu siin oma peas, eks ma just et see on nii huvitav. just mõtlesin ka, et kommenteerige teie siin, kuidas teil on sellega sünkroonsus selle looduse ja kõige muuga. just üks kommenteeris mu ühele videole, ma hästi palju teen videoid, kus ma lihtsalt kõnnin metsas, mul on nüüd hästi kihvt gaasik, kus ma siin jalutan kogu aeg ja siis üks ütles nii kihvtilt, kirjutas, et linnulaul on hästi kihvt, mis sul seal taustaks on. ja nüüd ma praktiseerin sellist asja, et ma lihtsalt selle kasepuuga lihtsalt nagu ma olen, harjutan seda, et ma lihtsalt olen, toetun ta peale ja lihtsalt olen ja siis mu elukaaslane sattus mu peale, vaatab, et oh, kas sul on kõik korras on? Ma ütlesin, et jaa, mul on kõik korras. ta teab, et ma olen natukene, no ütleme siis niimoodi, et maakeeli selline kukuu, eks ju, ja siis ta lihtsalt lasebki mul olla. ja siis, mis tegid seal? ma ütlesin, ma lihtsalt olin aa, noh, saad aru, täpselt seesama jutt nagu, mis sa räägid, siis ma lihtsalt see, mida mina ka praktiseerin tihtipeale on see, et noh, tihtipeale, aga just see, et ma lihtsalt ei mõtleks, et ma ei kuuleks oma mõtteid, et lihtsalt nagu olen. et on vaata ju miljon harjutust, kuidas seda teha, kas vaatad seda küünlaleeki või vaatad mingi punkti seina peal. aga sina tõid just selle praegu nii kihvtilt nagu välja, et sa lihtsalt kuulad ja lihtsalt nagu usaldad, lihtsalt oled. ma ei tea, kas sa ütlesid oled, aga just see, et linnulaulud ka, kui palju linnud laulavad, eks ju, kui mitu erinevat ja ma kujutan ette, et sa lihtsalt oled mingi hetk üks nendest ja mitte see, et no ma arvan, et ma sain väga hästi aru, mida sa räägid, sealt ridade vahelt, ma arvan, et seda sõna-sõnalt ei olegi vaja aru saada siin lihtsalt, kas sa oled või sa ei ole veel vist ja, ma ei oska paremini seda praegu ütelda, et ju me, Riko, sinuga need kukuud oleme, et aga omas mõttes nagu selles mõttes, et igaüks me oleme.
kommenteerige ka, kuhu poole sind tõmbab rohkem, kas on seesama, see kivi, mis Rico näiteks tõi, et sa lihtsalt istud ja mõtled oh,, nüüd äkki ütles mulle midagi, oot-oot-oot, ma kuulen natuke paremini. on Mhm. isegi mingist kivist ju räägitud ka, ma mäletan kooli ekskursiooni aeg käisime kuskil, võib-olla sa tead seda, kus oli tagumiku jälg lausa seal kivi sees. et keegi oli kuskil istunud niimoodi, ma ei mäleta, kas oli mingi kirjanik või ma ei tea, mida iganes. oli sul mingi mõte selle peale, igastahes minu meelest mega hea lahe see jagamine hetkel ja minul tekkis isiklikult küll see huvi, et mina tahan teada ka seda sinu lähenemist ja kusjuures tead, kui huvitav see, et kui mina olen seal numbrite maailmas, vaata, et igale ühele ongi nagu see oma. kui ma olin seal nuusutasin seda planeetide maailma, siis ma sain aru, et mingi asi peab veel olema ja nii nagu sina ka täna mitu korda oled rääkinud seda, et sul justkui tuleb nagu meelde ehk siis, kui sa väikse poisina vaatasid kogu aeg taevasse ja sa nägid sealt midagi, et justkui sind kutsus sinna, et justkui sa teaksid, sul on mingi ühendus seal olnud, et kui palju näiteks näeb ka astroloogiliselt, miks ma ütlen ka, sest numeroloogiliselt näeb seda, neid mingeid teatuid eelmiste elude kogemusi, mis sind praegu siin ka mõjutavad, sest need, noh, numeroloogiliselt sünnikaardist tuleb ka mingid teatud välja, see, mis on sul siin elus praegu vajalik, see kogemus et noh, aga Aate, Maia Kaate välja taga, tema jutu järgi me käime siin 1000 korda, et jah, et räägi sellest ja ma ei tea, kas selline sõna nagu karma, eelmiste elude kogemused, kuidas need asjad üldse on ja mida sina sellest üldse aru saad, sinu lähenemine üldse elule läbi selle arhetüüpse astroloogia on väga huvitav. nüüd tuli palju küsimusi, palju mõtteid, aga hakka kuskilt pihta ja arutaks seda, kuulaks hea meelega. ja, ja see on, mul on kohe selle palju head vastused olemas, ma kohe vastan selle eelmisele vaata mõttele ka, et see, et kui no siin Jungist oli juba juttu, eks siis Jungi kuulsam näide on see, et siis sellest, et kuidas nagu maailm kuulab sind ka kogu aeg tegelikult või see ümberringi on nagu tundlik ka sinu suhtes, et ta oli ühe patsiendiga seal Zürichi järve kaldal ta elas, eks on, ja siis Türgis ja siis patsiendiga oli ja see patsient oli ka natuke selline mitte nii nagu hästi materialistlik on ju, et ta nagu väga ei uskunud niiviisi aga siis ta juba käis seal Jungi juures on ju ja siis see patsient siis tuleb Jungi juurde, ütleb, et tead, öösel oli selline unenägu ja räägib seal, räägib on ju, ja siis see põhitegelane seal unenäos oli üks selline kuldne skarabeus. vaata, see on niisugune mardikas, eks ju, Mhm. kui suur. See kuldne skarabeus ja siis umbes see, et kui see patsient ütleb, et kuldne skarabeus, siis Jung kuuleb, et akna peal keegi koputab. Jung vaatab nii, mis asi see seal on, eks. Vaatab sinna ja siis läheb sinna akna juurde ja teeb selle akna lahti. Lükkab selle akna lahti ja sealt lendab sisse niiviisi üks selline kuldne skarabeos. Ja veel sellisel ajal, kus siis nagu ei tohiks tegelikult mingeid mardikaid asju nagu üldse õues olla ja Jungi elus oli täis selliseid sünkroonsusi, et kõnnib seal patsiendiga metsas jälle, Zürichis seal siis patsient ütleb, et nägin öösel unes hõbedast seda rebast ja siis hõbedane rebane jookseb üle tee, eks. Mhm. Ja see ongi see kuulamise asi, vaata selle kuulamisega on see, et kui sa lähedki sinna ja istud ja ei too midagi kaasa ja lihtsalt kuulad, siis kõik need ümberringi, ütleme, nad kõik tunnevad seda. Mhm. Linnud, loomad, tuul. See kõik on teadvel ja siis nad tulevad sinust ka teadvele, sest siis nad näevad, näed, et see tüüp on nagu kuidagi märkab, vaata see lind tunneb, noh, seda on inimestel raske mõista, aga see lind tunneb, kui sa kuulad teda. Mhm. no et kuidas see sa ja ütled seda? tunnen. et see skarabeos püüdis selle info kinni, et tuli õigel ajal sinna, noh. Et ja. see on huvitav, kuidas need asjad toimivad, aga siis kõik see karma teema ja siis eelmised elude teemad ja see reinkarnatsiooni teema, et mul siin just paar podcast'i tagasi oli siis selline saade või vestlus Naadi astroloogiast ja see on siis Indiast pärit astroloogia, Naadi astroloogia, ja siis see ongi täpselt selline astroloogia, et mis seal siis nagu tehakse, et see hästi vana ka, see ulatub sinna mingi tuhanded aastad tagasi. aga et siis seal Indias elasid siis kunagi sellised rishid nagu. Ja siis seal oli üks see põhijumal, kes seal Indias oli nagu Brahma, eks. Ja siis seal Brahmal olid 11 poega oli vist, need 11 rishit või midagi sellist.
ja siis need rishid on nagu sellised nagu loodusjõud, noh, neid võib ka mingid siuksed suured loodusjõud, neid võib ka mingist arhetüüpideks nimetada või niiviisi. aga siis mingil ajal nagu ka siis need rishid nagu need suured mingid pühad mingid loodusjõud, need tulevad inimestena ka. ja siis üks rishi, kes seal siis nagu kunagi sündis, tema nimi oli nagu Agastjar on ju, mingi 1000 aastat tagasi, eks. ta oli selline lühike ja sellise suure nagu sihuke poti kõhuga ja, ja siis mis ta siis tegi, on ju seal 1000 aastat tagasi, et tal oli siis seal Indias siis tol ajal veel mingid templid ega midagi olnud, vaid olidki nagu eestlased, et kuskil pühad kohad, allikad, puud on ju. ja siis tema seal oli, tal oli palju õpilasi seal ja selline nagu mingi valgustatud meister on ju. ja mida ta siis tegi, ta kirjutas palmilehtede peale siis selles tamiili keeles siis mingeid tekste, eks. palmilehed on sellised nagu Mhm. siuksed ruudud, eks. ja siis kirjutas sinna neid tekste ja siis need tekste ta kirjutas siis enda õpilastele neid mitmeid sadu inkarnatsioone hiljem, kui nad sünnivad. et siis need õpilased lähevad, siis otsivad selle palmilehe üles enda oma ja siis neil on seal kirjas eelmiste elude kohta praeguse inkarnatsiooni põhikarma teemad ja millega on nagu vaja tegeleda. ja siis, kui ma kuulsin sellest esimest korda mingi 6-7 aastat tagasi ja siis seal, kuidas see toimib, vanasti need lugemised tehti ainult Indias, aga nüüd peale Covidit nad teevad online'is ka, siis naised annavad vist vasaku pöidla jälje. Sa Mm. saadadki neile ainult oma pöidla jälje niiviisi, Mhm. niiviisi. ja siis nad selle pöidla jälje järgi nad otsivad selle sinu palmilehe ülesse. ja siis nad hakkavad su käest küsima niiviisi nagu jah-ei vastuseid. ja siis millega sul see palmileht üles leitakse, see on niiviisi, ma olen siin nagu päris kümneid inimesi ma olen kuulnud, kes on lasknud endale lugeda niiviisi, et lõpuks ma toon näiteks, ma toon mingi suvalise näite, aga nad siis küsivad niiviisi, et su ema nimi on Toomas, ütled jah, su ema nimi on Pille, jah, sul on 2 last, jah, sa oled abielus Siimuga, jah, sa töötad seal numeroloogiaga, jah, siis nad leidsid seal sinu paberi ülesse ja siis nad hakkavad sulle seal eelmise mingid inkarnatsiooni teemad, praeguse karma teemad ja nii edasi. no vot selline astroloogia Vau, issand jumal küll, päriselt ka on olemas selline asi, jah? sihuke asi on olemas ja. et see on üsna hämmastav, kui ma sellest noh, vaata, see on üks selline asi ka, kui ma selle kohta kuulsin, et siis see oli selline vau, et selline nagu magic on ju. et natuke see arhetüüpne astroloogia, kui ma selle kohta kuulsin, et siis see oli ka natuke, et kuule, et kas tõepoolest need niiviisi mõjutavad ja nii edasi. aga ja, et siis Agaster ja seal oli need paar teist Trishit oli veel, kes neid kirja pani, et seal. mul on üks ma ei ole seda välja lasknud, siis ma tegin selle, üks Gitanjali on see India naine, kes siis viib läbi neid naadi lugemisi ja siis ta hakkas nüüd lugema neid naadi lehti. seal muidugi internetti on ka, kui sa paned internetti mingi naadi astrology, siis sa võid ka leida sealt mingeid asju, aga sealt on nagu väga palju mingeid skämm asju ka, et sa pead nagu teadma seda õiget mingit organisatsiooni või seda õiget kohta, kust nagu seda lugemist saada, eks. aga siis selle Gitanjaliga rääkis, tema hakkas neid lugema seal mingi 90ndate alguses, ta oli üsna noor siis. ja siis enda palmilehe ta ütles, et ta leidis üles mingi 96 või midagi, ta oli üsna noor ja siis seal palmilehe peal oli kirjas, et sa lähed sinna läände elama ja siis sa hakkad selles, nagu Aster oli kirjutanud, et siis sa selles elus aitad nagu lääne inimestel ka nagu neid, tood lääne inimesi siis selle naadi astroloogia juurde. aga ta oli siis mingi 25-aastane mingi naine, ütles, et mina küll ei taha Indiast ära minna ja et mis mõttes on, aga siis juhtus kõik nii, nüüd ta elab Šveitsis on ju, jah. et et seal ma olen ikkagi päris palju, ma olen isegi, noh, mul üks sõber oli, kes lasi lugeda, kes on nagu hästi nagu skeptiline ja teaduslik ja ta reaalselt ütles, et ütles, et ainult sõrmejälg on ju ja plah nagu kõik asjad, noh. et seal vahest ka öeldakse nagu päris täpselt asju nagu, vahest on nagu nime tasandil ka tuleb asju välja, aga noh, need ema nimi, isa nimi, laste arvud, töökohad, need on alati 100%, selle järgi nad ütlevad, noh, su sõrmejälje pealt nad leiavad su siis nagu sellise info ülesse. et see on üsna äge, noh, et kui kedagi huvitab, siis minge vaadake sealt Youtube'i kanalit, see on Naadi astroloogia, Ave Oit on see, kes Eestis neid läbi aitab viia ka, et vahendab seda Gitanjalit ja et mõnedel inimestel tekib kutsung ka sellise lugemise peale, et ma ei ole endal lasknud veel ise lugeda, et sihuke tunne, et üks hetk nagu tahaks lasta küll, aga ma veel nagu ei kiirusta ka sellise asja juurde, et. Mhm. Iga asi omal ajal.
Aga sina oma astroloogias selliseid asju selles suhtes, kas sa näed sünnipäeva kuu ja aasta järgi ja kellaaja järgi, kas sa uurid üldse seda või ei pigem? no see Saturn on nagu see karmaplaneet, et Indias kutsutaksegi siis nagu Saturni karmaks, noh karmaplaneet, eks. et Mhm, see Saturn on nagu üks indikaator, et seal tema ongi see, kes siis nagu seda maist karmat siin loob, eks, et see on üsna hämmastav, et üldjuhul need Saturni ringid, kui seal 30 aastat, saad 30, saab üks ring täis, ta teeb, vaata, ta liigub hästi aeglaselt, eks. mhm, Ja siis saab üks ring täis, 60 saab üks ring täis, et siis tihti perekonna sees siis nagu meie mingid karmilised asjad on meil seotud selle Saturni ringi liikumisega. et kui oled 30 või seal 29, siis kas sünnib peres keegi juurde, keegi lahkub, 60, keegi lahkub, sünnib. Ja siis veel need Saturni poolringid ja need veerandringid, et need on noh, seal selle India, selle Gitanjaliga rääkisime ka, sest noh, need on need hetked, mille taast inimesed tulevad astroloogide juurde, need on nagu mingid pöördpunktid elus, mingi algus, mingi lõpp, mingi selline raske karmiline hetk on ju. et ja tead, kuidagi meie see karmiline värk on selle Saturniga tohutult seotud mhm, kuskil ja siis no muidugi seal kreeklased, ma vist ei ole sellest eraldi enda kanalil saadet teinud, aga siis kreeklastel sama asi, nad teadsid ka seda, et see Saturn on see, mis öeldakse, et Saturn on kõige olulisem sünnikaardis, sest ta paneb sellise karmilise pitsri sul selle kaardi peale. mhm, Ja ta on vaata selline nagu silmaga nähtav, liigub hästi aeglaselt ja vaata elu on ka sihuke pikk protsess ja aeglane. Ja siis liigub sellise Saturni rütmis see asi ja noh, 30 teeb ühe tiiru ära, 60 teeb teise tiiru ära ja siis noh, 190 teeb kolmanda, aga noh, üldjuhul me tulemegi siia siis ütleme, noh, mul nüüd vanas sai just 90, ma arvan, siis tal umbes saab kohe see 3 Saturni ringi täis, eks, aga üldjuhul siis noh, kui elad 90, saad 3 Saturni ringi, aga taast ongi see 0 kuni 30, 0 kuni seal 29 või niiviisi, on see, et sa tegelikult elad täielikult oma seda vanemate karmat. vaata, sa alles nagu sinust saab mingi inimene, onju. 30 kuni 60, siis sa lood nagu seda enda asja, enda karmat, see on nagu oma elu, oma lapsed, siis noh, siis sa enam nagu noh, ideaalis võiks seal nagu vanemate asjast nagu lahti saada, aga noh, tavaliselt noh, see on nagu ütleme, et tänapäeval on veel nagu vähesed valitud, kes suudavad nagu see mingit vanemate karmat nagu lahti huukida. noh, ja lõpuni on ka väga keeruline sellest lahti saada. aga noh, muidugi täna juba märke on, noh, neid inimesi on palju, kes lõikavad mingeid mustreid nagu täiega läbi, eks mhm, ja võtavad vastu ja noh, ma ei tea, suudavad armastuses tegutseda, isegi kui on väga palju valu olnud ja nii edasi, eks. Ja siis see 30 kuni 60 on nagu see põhiline elutsükkel on ju, ja siis seal 60 kuni edasi, sealt hakkad siis juba nautima seda karnat, mis sa tekitasid, kui sa 30 kuni 60 olid. seda head osa nagu, või see juba selline nagu noh, kui selline nagu noh, siis juba sellisest ajast tulenev tarkus ja küpsus ja teadmised on ju. 60 edasi, sealt oled sa juba, sinust saab see elder või see vanem on ju, see keegi, kes on lihtsalt kogenud aega hästi palju ja ta on sellest tulnud see teadmine, mida ei ole kellelgi teisel, eks. mhm. ja kihvtid, need selles suhtes sobituvad sinna numeroloogia maailma ka väga hästi, sest tegelikult kõik on ju omavahel nii tugevalt seotud. Siis mul tekkis siin, mida minult näiteks numeroloogina on küsitud, kui on kaksikud, vaata kaksikud ja siis no ma ei tea, kas kaksikutel on ka see kellaaeg, vaata teil on astroloogias ikkagi see kellaaeg, aga kui see on mingi sekund või minut on natuke siia-sinna, kui palju see muidugi mõjutab, kas sul on olnud kliente, kes on kaksikud ja saavad selle oma sünnikaardi, üks tunneb täiega ära ja see on minu oma ja minult on küsitud näiteks see, et kui ma räägin selle kliendi kohta selle asja ära, ütleb, et jaa, täiega tunnen ära nii oma miinused kui plussid, aga miks minu õde on näiteks hoopis teistsugune? Siis kuidas sina, kas sul on olnud selliseid kogemusi? ja vot noh, selle kaksikutega nagu ongi selline asi, et ja nagu astroloogia üldse on, et mis nagu meid üldse mõjutab, enne kui me sünnime siia ilma. noh, vanemad, eks, Mm, see mõjutab. teine asi on siis see keskkond, kuhu me sünnime, see mõjutab, onju. no siis no kaksikute puhul sa hakkad nagu mõtlema, et okei, et vanemad on samad, onju. keskkond on sama, eks. ja siis, ja siis vaatad, et aga tähtkuju, see astroloogia on kõik sama, eks. mhm, Ja siis hakkadki mõtlema, aga ta on nii erinev, onju. mhm, aga seal ongi see häda on see, et miks nagu inimesed niiviisi mõtlevad, et see on jälle, mille koolist on see selline mõtlemine on nagu pähe rajutud. Et asjal on, et kui on 1 + 1 võrdub 2, vaata koolis räägitakse, 1 + 1 võrdub 2 on ju.
ja, ja kui on ja vaata ja kogu see lääne nagu teadus on ju see materialistlik maailmapilt, kus me täna elame, see rajaneb siis nagu ühele sellisele baasloogikale, et mm, on põhjus ja on tagajärg. just, Noh, ja siis me vaatamegi, et oo, et on vanemad, põhjus, on keskkond, põhjus ja siis on astroloogia põhjus, peab olema tagajärg. jah, vaata, et me, jah, meid on, et kui tuleb piljardikuul, lööb teist piljardikuuli, siis see teine piljardikuul liigub sinna suunas. vaata, see on see, kuidas meid on treenitud ja me kõik jah, mõtleme, jah, aga elu on tegelikult, elu on niiviisi nagu see arhetüüpne astroloogia niiviisi, et ühel inimesel on nagu emaga ühtemoodi, ühel kaksikul on emaga ühtemoodi kogemus. mhm, ta võtta selles hetkes, kui ta elab, siis ta võtab mingeid neid emotsioone ja mingeid asju, mingeid mustreid nagu ühtemoodi sisse kui see teine. Neil on nagu mingi tuum on neil sarnane, onju, aga vaata, arhetüüp on ka selline asi, et arhetüüp saab avalduda nagu erinevat moodi. mm, vaata see, et kui sul on näiteks päike saab avalduda ühtemoodi, päiksel on plusspooled, päiksel on miinuspooled, tal on see nii-öelda see, kõigil planeetidel on nagu neil on nagu see selline võimalus, kuidas nad saavad avalduda. Ja see ongi selles hetkes, kui me sünnime, siis me tegelikult hakkame juba täiesti, see iga puu hakkab erinevat moodi kasvama, ühel tulevad oksad, lähevad sinnapoole, teised sinnapoole. kuigi nad on nagu võib-olla kaks kõrvuti asuvad puud, aga need oksad ja lehed ja need on kõigil natukene erinevad, eks. Et absoluutselt. siis jah, et jah, et see sellisest põhjus-tagajärg mõtlemisest lahti saada, ma arvan, et see on vaata üks suuremaid asju, millest nagu meie noh, ütleme, millest meie tsivilisatsioon on kantud või see elukorraldus, ühiskond ja millest meil on väga raske nagu vaata, millest me ei julge lahti lasta sellisest teaduslikkusest või sellisest põhjust-tagajärg mõtlemisest. sellepärast, et need inimesed, vaata, kes nagu hoiavad sellest hästi tugevalt kinni, siis et kui me laseme sellest lahti, siis läheb nagu täielikuks kaoseks, vaata. vaata, see nagu nad kardavad seda, et see on nagu see põhihirm, aga tegelikult on see, et mingis kohas on see selline põhjus-tagajärg ja teaduslik osa on nagu hästi-hästi oluline. aga me ei saa seda tuua nagu sellisesse vaimsesse sfääri või mingisse inimese arengusfääri või mingisse teaduse sfääris, see ei toimi, me ei saa nagu, sa ei saa mõõta nagu ühe kaksiku iseloomu ja teise kaksiku iseloomu ja siis öelda, et 1 + 1 võrdub 2, see ei toimi lihtsalt nii. jah. Sa rääkisid väga ilusti sellises väga asjalikus ja ametlikus keeles seda, et mina lihtsalt ütlen seda niimoodi, et numbrid on teil samad ja numbrid räägivad seda ja numbritel on sellised energiad ja ise tunnetate seda, kuhu poole sul rohkem tõmmet on, kas see läheb sinna plussipoole või miinuspoole peale ja elu on ju muutuses kogu aeg. mingi hetk see miinus muutub lihtsalt sul plussiks ja nii ongi. Et lihtsalt nii huvitav on see kõik täpselt samamoodi, nii nagu sa seda räägidki. see, mida inimene tahab näha teises, on tegelikult ju peegeldus sulle, et mille peale sa trigerdud ja mis sinu sees on mingisugused asjad ja see on selline lõputu jada see on kõik nagu, tuleme jälle tagasi sinna, et lihtsalt istu vaikselt, rahune maha ja ära mõtle oma mõtteid, vaid lihtsalt usalda ja ole, vaata, mis siis juhtub. et kui kõik see müra nagu kõrvalt ära lasta. Rikko, sind on nii põnev kuulata, nagu mega huvitav. Ma tahaksin siinkohal tulla siia juurde, tead mul vahepeal, ma kadusin täiesti mingi oma maailma vahepeal ära. ehk siis see maailm, mida sina räägid, on väga sarnane selle maailmale, kuhu ma olen nüüd paari aastaga nagu jõudnud. ja ma saan aru, et see on see maailm, millest kõik ei peagi aru saama ja osad on juba väga ammu seal kuskil, aga nad lihtsalt on ma ei oska seda paremini ka ütelda, see on nii nagu tead, see kisub sinna Eeva Lepiku poole, kui ma Eeva Lepiku käest küsin, kes sa oled, siis ta ütles, et ma lihtsalt olen. et see ongi, seal rohkem polegi vaja midagi. Nüüd me oleme rääkinud kõigest sellest huvitavast lähenemisest, kuidas sa inimesi vaatad, kuidas sa lähened, sa näitad isegi taevast siis, kui nad sündisid ja sünnihetkel, mis toob neid hästi lähedale sellele arusaamisele. ja kas ma sain õigesti aru, et sinu koduleheküljel on see kalender, kus kohas saab endale aja broneerida? nii, ja ja koduleht oli? rikoveskivali.com. nii, siis mina kui ka selliste asjadega tegeleja, minul ei ole kalendrit üleval. nüüd ma küsin täitsa nii, et Merike Riko käest, kuidas sa oma kalendrit sätid, kuidas sa oma elu sätid nii, et sul on teatud päevad seal, kuhu ja kellaaeg, kuidas ta saab sinna ennast teha, kuidas sina oma elu niimoodi sätid?
said sa mu küsimusest aru, näiteks see, et kuidas me täna podcast'i ka sättisime, eile tuli mul mingisugune ümberkorraldus ja ma pakkusin sulle välja, et tuleks hommikul. aga kuidas sa näed mingeid nädalaid ette, et näiteks kui ma tahaksin ka nüüd endale analüüsi ja siis ma saan valida, et okei, ma tahan augustis näiteks, 5. augustil. kuidas sa oma elu setid selle ümber? täitsa professionaalne küsimus, mina seepärast kalendrit üles ei pane. jaa kui see on alguses mul seal kodulehel niiviisi, et saada kiri nagu, et saada kiri, et siis lepime aja kokku. siis mingi hetk ma mõtlesin, et võiks nagu automatiseerida natukene, siis panin kalendri, aga siis on see, aga tegelikult see kalender nagu muudab ka nagu asja nagu natuke vaata keeruliseks nagu, et pead nagu liialt palju inimene peab planeerima ja siis ise planeerima, et siis ja kuna Eesti on nii väike, et siis mul on lihtsalt see, et lihtsalt kirjutage mulle nagu. no et eks kõige lihtsam oleks lihtsalt nagu mobiiltelefoni numbri panna, et kuule, et helistavad, siis paneme, lepime aja kokku, eks, aga et see oleks nagu kõige valutum, onju. Mm. Ja kõige nagu vahetum, eks. Et siis hakkab nagu kohe selline soe suhtlus pihta, onju. Mhm. Aga jah, ütleme, et kuidas ma enda aega planeerin. Keegi ütles hästi kunagi, kes ütles, Tarmo Urbis ütles niiviisi, et mul ei ole plaane, mul on suund. Mhm. Et siis ma arvan, see on nagu selline hea viis, kuidas nagu, kuidas ma ise ka natukene nagu näen, et, et ma üritan nagu paindlik olla, mulle ei meeldi liialt palju aega täis planeerida. Mulle meeldib, kui mul on nagu, on aega on nagu vabalt, eks, et siis ma saan siin, aga see aeg niikuinii täitub asjadega. Mhm. Et siis kuidagi niiviisi nagu läheneda, et just nende plaanidega on vaata selline häda, et kui sa paned endale mingi plaani paika, siis mõned inimesed võtavad ja vaata endal ka, et mul on selline plaan, ma lihtsalt teen ka plaane. Mul ta rohkem on suund, et ma panen selle suuna paika, aga siis suunaga on see, et sa saad seda korrigeerida. Mhm. See minu arust hästi, see on kõige olulisem asi elus on suuna korrigeerimine. Sest et Teada. ja, et sest plaaniga noh, eriti inimene siis läheb kooli, eks, pead minema põhikooli on ju. Nii, siis sul on plaan paigas, 9. klassi on vaja ära teha, nii. Jõuad 9. klassi, nii. Mis on vaja järgmine plaan, lähed keskkooli, nii. 3 aastat, nii, plaan on paigas, riiklik õppekava ja nii edasi, nii. Teed ära, nii, jõuad keskkooli lõppu, nii, mis on järgmine plaan? Nüüd peaks ülikooli minema. Aga sa oled siis, ütleme, sa oled umbes 18-aastane, 17-aastane, sa ei tea ööd ega mütsi, kes sa oled, mida sa teha tahad, Just. mis on su tugevused, mis sind põlema paneb, eks. Siis sa teed mingi otsuse seal keskkooli lõpul, et ma lähen õpin seda sellepärast, et noh, et Mhm. see nagu tundub õigeks. Siis lähed õpid selle ära, onju, noh, kui läheb veel hästi, plaan läheb hästi, et lõpetad ära kooli, siis lähed tööle sinna koha peale. Ja siis ongi häda majas, ongi see, et nüüd sa oledki selles plaanis nii kinni, et sa siis peadki töötama selles ühes kohas 10 aastat, 20 aastat on ju. Võib-olla see ei olegi üldse õnnelik, võib-olla see ei olegi see, mida sa täiega teha tahad, eks. Mhm. Aga kuna kohustusi on palju, ühiskond eeldab midagi, lapsed on vaja saada, korter on vaja osta, maja on vaja osta, on ju. Et siis see plaan on, vaata, meil on hästi, vaata just eile kuulasin ka ühte Tiibeti ühte meditsiinivenda ja siis ta ütles hästi, et väga raske on olla siis teha nagu oma plaan, on ju, vaata. Või teha nagu, võtta oma suund, nii raske on see. Et olla nagu, kõndida oma rada. Kõige raskem asi üldse, ma olen ka nagu oma elus ikkagi täiesti oma rada läinud täiega ja see ei ole üldse lihtne, eriti nagu sellise ühiskonna, pere, no mis meie elu ongi, meie perekond on ju, ja siis ja need äärmised suhted, kus me oleme, et see kogukond ja see linn on ju ja see riik, eks, ja see majandus, mida me siin kõik koos nagu üleval hoiame, eks, mis tegelikult nagu toidab meid kõiki ka, et see majandus on nagu hästi oluline on ju. Mhm. Et see plaani täitmine ja siis ja ongi, et oleks inimestel rohkem julgust ja võimalust siis nagu mitte teha plaani või plaan ära muuta suunda, vaata see suuna muutmine, et kuidas muuta enda suunda, vaata see nagu ma arvan hästi suur, sest kui sa juba hakkad mingit liigud mingit kindlat
nagu struktuuri pidi, see on puhas Saturni teema elus, et sul on mingi rada, mida sa kõnnid kogu aeg ja päevast päeva teed sama asja. nii raske on sellest struktuurist välja rebida, isegi kui sul on mingi hääl on sees, et ma tahan midagi muud, ma ei taha olla selles suhtes, ma ei taha olla selles töökohas. Mhm. Ma ei taha süüa niiviisi, nagu ma söön. Ma tahan olla tervislikum, vaata, aga seda muutust, seda suunda, seda on nii raske on teha seda. aga no et siis ongi, et võib-olla ongi, et nagu inspireerida inimesi, et nagu muutma, vaata, tegelema enesearenguga, sest me kõigil on see sees, see mingi intuitiivne tunne. et see ei ole see, mida ma tahan teha, mul on mingi muud. aga nüüd, kuidas see samm teha, kuidas ennast, vot see on selline, see sammu tegemine on nagu selles mõttes raske ka, et see on põhimõtteliselt nagu suremine on see. vaata, see on see surm, taassünd nagu selline tsükkel, eks. et kui sul on, noh, et kui sa oled terve elu olnud üks, on ju, et siis see nõuab nagu hästi suurt riski võtmist nagu ennast niiviisi haavatavaks tegemist, on ju, et oma mingi vana mina lahti laskmine ja vana töökoha minema laskmine ja mingitest, võib-olla siis mingitest hüvedest nagu lahti ütlemine, et sellest elustandardist lahti ütlemine või. aga nagu see elustandard on ka tegelikult nii fiktiivne asi, mida me endale nagu ette kujutame, et me lihtsalt oleme harjunud nii kõrgete standarditega, aga tegelikult tänapäeval Eestis on võimalik ära elada ülimadalate kuludega. noh, sul tegelikult ei ole vaja üldse nagu suuri kulutusi teha, et ära elada. vaata, aga me ei taha seda, sest mida keegi arvab meist, vaata, Ja, mida ja. see, noh, vaata kõik siuksed asjad. aga jah, olge julged, nagu viige muutusi läbi, nagu võtke, noh. ja kui te seda ei tee, siis kui tulevad need Saturni need ringsad täis, juhtub anyways. noh, võib-olla ei juhtugi, vaata, mõni inimene ei muudagi, panebki hambad ristis lihtsalt ja surebki ära ja siis sünnib uuesti ja siis on nagu jälle võimalus, vaata, you can do it again. väga lahe, selles suhtes me isegi võime selle peale peaaegu et lõpetada. et see oli nagu justkui tead, kui inimeste agiteerimine lihtsalt olla see, kes nad on. sa ei kujuta ette, Riiko, kui palju asju, kui palju neid, kuidas ma arvan, teie ka, kes te nüüd siin kõik kuulasite, on ju, siis kommenteerige ka. ei, ma pole veel lõpetanud, ma lihtsalt lehvitan, ma olen ma emotsionaalne. levitasin neile. ja aitäh. ja et kommenteerige ka teie, kui palju te tundsite praegu endast Riiko jutus ära. sest see, mis sa just ütlesid ka, mida mina ka ütlen, et okei, kui te ei tee seda muutust nii nagu näiteks ka numeroloogiliselt kõik asjad toimuvad ju tsüklites, see on nagu oravaratas, aga me saame alati sealt rattast lihtsalt välja tulla, me saame seda ratast muuta, seepärast et igal aasta energial kui oma nagu oma energia, see lihtsalt ütleb sulle, et kas sa teed seda nii, siis sa lähed sinnapoole, täpselt nagu see sinu Saturni lugu. ja nii, sa ütlesid väga kihvtilt, et kui sa isegi ei tee seda otsust, et sa teed ise teadlikult muutuse, siis lihtsalt ta raputab sind ja siis mõtled, vau, kuidas te niimoodi võis, mis asja nagu, mis siin toimub, et nagu mingi pankrot praegu tuli või mind jäeti maha, mind või nalja teete või? ja siis hakkab see, et mis asja, et mingi Taavil on parem auto kui mul, no selline klassikaline värk. ja mulle nii meeldis see, kuidas sa ka ütlesid, et saab nagu vähemate kulutustega elada. siis mina olen just läbimas sellist mingit hästi huvitavat eluetappi, kus ma pole kunagi varem olnud ja see on lihtsalt hämmastav. lihtsalt see, et kuidas on tõesti nii väikeste kulutustega, mul elukaaslane ütles, et see, mis meie kuu peale praegu elektrit kulutasime, noh, või siis selles suhtes, et kasutasime, läks meil just mingi kuu aega tagasi, kus me tulime, lihtsalt muutsime elukohta, asukohta, läksime ajas tagasi niinimetatud inimeste mõistes, aga tegelikult me tulime hoopis üks osa nagu loodusest, kus luiged lihtsalt räägivad meiega ja mu elukaaslane ütles ka, et ärme tekitage ära, lihtsalt oleme. ja nüüd luiged lihtsalt juba tutvuvad meie koertega ja vaatavad ja piiluvad üksteist ja selline, saad aru lihtsalt, et meil läks ühes päevas läks nii palju, läks elektrit, kui me läks nüüd siin majas nagu ühes kuus. Mm. ehk siis see kõik, mida sa räägid, vaata, me kõik jõuame ju mingis erinevas eluetapis sinna ja mina ka ei näinud seda näiteks isegi aasta-poolteist tagasi, et ma tulen siia, kus ma olen, aga lihtsalt see, et kui ma saan aru, et ka sina, Riko, elad seda elu, et sa lihtsalt ei planeeri, vaid sa lihtsalt pigem usaldad. sa paned küll kalendri, aga seda saab alati ümber noh, reguleerida vastavalt sellele, kuidas sul elu läheb. ja just täna rääkisin jälle oma selles videos, mis ma pole veel üles laadinud, aga laeb seal Youtube'i maailma, et mina vaatan kalendrit ilma teate järgi
ja miks ma sellepärast ei saanudki panna, seepärast et kui tõsiselt on nii ilus ilm, et ma tahan õues askeldada, siis ma ei saagi panna kalendrisse, et seal on niimoodi. okei, ilm võib muutuda nagu naiste meel, nagu öeldakse, või meeste meel. Mhm. et sa nagu tõid nii kihvti lähenemise sellele asjale, et aitäh sulle selle eest. ja eks me ikka sinna uhuu poole oleme, nagu ma kuulen siin, iga sinu järgmine seletus viitab sellele, et sul on see oma maailm ja sa naudid täiega seda teekonda, kus sa oled praegu. ja mul on nii mõnus nagu kuulata seda kõike, et saada kinnitust just sellele, et meiega on kõik korras. et julgegem olla just need, kes me oleme, mitte see, et võrrelda ennast, nii nagu sina, Riiko, ka hästi palju praegu ära tõid seda, et mis hästi selles tänapäeva ühiskonnas juba õpetatakse tegelikult, et hinnetega ka koolis, kas olid parem kui sinu pinginaaber või mida iganes. mingisugused igasugused lugemistestid, mis panevad täiega rivist välja. ma olen sellest ka oma kanalis palju rääkinud ja sul käis Anu Kallavus käis ühes podcast'is. Anu Kallavus käis minu kanalil ka ja no vot oli kohe, kuule, rääkimist, ma ütleksin. et kuidas sina Anuga üksteist tunnete, ta on ju ka astroloogias ja ta on, temal arvates ta on mingi oma süsteem, kus tema on ja sinul oma, mitte süsteem, ma ei oska paremini seda isegi ütelda, see oma liin või see, kus sina hetkel oled. et ma kuulasin seda, aga see jäi mul hetkel veel pooleni. Natukene sellest võib-olla puudutad seda teemat, et kuidas on astroloog astroloogiga nendel teemadel olla ja kui palju sa sealt kinnitust leidsid ja noh, üleüldse, kuidas sa selle peale tulid, et ei, vabandust, et podcast'e teha oma kanalil ja maini veel ära ka, mis see su Youtube'i kanali nimi on, et kus inimesed leiavad Jaa, Anuga, Anu oligi kõige esimene astroloog, kellega ma üldse elus kokku puutusin. Ma arvan, mm,? et see oli siis ta oli, vaata ta on alpinist, eks, ja Mhm. mägironi ja siis kunagi ta oli reaalkoolis, oli ka geograafiaõpetaja, et siis ta oli, kunagi oli mul ema, ta oli ema siis geograafiaõpetaja ka. ja sealtkaudu, aga siis kuidagi, mul oli üks sõber ja siis tema soovitas, käis tema juures kunagi, see oli juba tükk aega tagasi, ma ei teagi nüüd, 10 aastat tagasi või 9 aastat tagasi. ja siis ütlesin, et siis läksin ka Anu juurde, ta tegi mulle lugemise, see oli väga nagu võimas, eks, eriti sellises nagu noores eas on ju, kujunemiseas. siis ma seal ka muidugi ma nagu seal väga aru vaata midagi ei saanud, aga sellest astroloogiast endast, eks, aga lihtsalt täiega huvitav ja kuulata, äratundmist oli seal palju küllaga. ja ja siis seal mul kaardist mul see natuke joonistub välja ka see, et ma tookord mul see ütles mulle niiviisi, et sust võiks astroloog ka saada, nagu et sealt oli, see jäi mul nagu kõrvu niiviisi ja see kuidagi jäi nagu kõrvu kuidagi nagu kaasa ka, et mingis sellises nagu vähesel määral see astroloogia nagu kuskil taustal nagu oli olemas. et ma isegi olin proovinud sellega tegeleda, et siis lihtsalt ei olnud õige aeg ja siis, kui see lõpuks tuli, siis ta tuli muidugi väga võimsalt. et see on nagu see Anuga kontakt, et Anu on ja siis astroloogia vastu, et see noh, kuidas öeldakse, et selle arhetüüpse astroloogia kohta on öeldud niiviisi, et ta on nagu hästi universaalne. et need planeedid ja need aspektid, et need on nagu samad kõikides astroloogia koolkondades. et seal siis muud koolkonnad seal juba hakkavad siis eristuma nende majade ja nende sodiaakide suhtes, et seal siis tekivad nagu erinevad süsteemid, et siis arhetüüpne astroloogia võiks olla tegelikult selline, mis on nagu, mis sobib nagu peaks nagu noh, et ta on, peaks olema nagu tõene, nagu noh, ta ongi tõene kõikides süsteemides, sest see on nagu need ühed muutujad, mis on kõigil samad. aga kuidas ma teistesse astroloogiadesse suhtun, siis noh, sellega ongi nagu niiviisi, et igat astroloogi võtad nagu ikkagi suurima nagu huviga, sest et nad on nagu kõvasti aega panustanud sellesse ja teavad nagu oma sellest alast hästi palju. aga noh, samas suhtun ka sellise hästi suure ettevaatlikkusega ja tihti ka nagu hoiatan inimesi erinevate noh, nagu mitte konkreetselt mingi astroloogi suhtes, aga noh, et see astroloogia varjukülg on ka hästi suur, kus siis minnakse astroloogi juurde ja siis ta ütleb sulle, et umbes, et sa ei saa lapsi näiteks Mm, või et et sul tuleb mingi uus suhe on ju, et see mees abiellub veel 2-3 korda. ahah. vaata, ja ma et saan aru. see on see põhjus-tagajärg astroloogia, mis siis minu arvates nagu noh, ütleme nii, et kui Eestis mõni astroloog nagu niiviisi
noh, nagu ennustab, eks, et siis ma nagu vaataks ülimalt suure skeptilisusega. et kui kuskil Indias mõni selline, no siis ma tean, et seal ka on sarnast värki, et siis ma nagu, no sa pead ka Indias olema nagu selline ettevaatlik, onju. aga et on astrolooge, kes nagu suudavad ka nagu täpselt öelda mingeid asju, aga ma ise, ütleme siis nagu praegusel ajal ja minu see enda astroloogia, et see ei ole selline, et pigem inimene peaks nagu ise leidma need asjad üles ja noh, et ja kui on mingid karmilised asjad, mis meil on vaja nagu ära kogeda, siis me olemegi tundnud neid siia kogema, et see nagu mingi põgeneda mingitest asjadest või midagi muuta, sellepärast et noh, et milleks teada, vaata see kuskil sa ütlesid, milleks teada oma tulevikku, kui see niikuinii juhtub. Mhm. et sa pead niikuinii sellega elama, vaata, et seal lõppkokkuvõttes on see, et kui me keegi suurem häda on see, et keegi ütleb sulle, et mingi asi juhtub ja sa hakkad selle peale mõtlema ja siis sa isegi lood, siis ise lood selle lihtsalt. Just. aga jah, et astroloogide vastu, et see ongi, et mida ma ise nagu näen ja selle Anuga me natuke rääkisime sellest ka, et ma arvan, et kui siin on mingi selline teatav mingi õhustik praegu, et ajastu on vahetumas või midagi on nagu muutumas oma maa peal üsna kiiresti praegu nagu me tajume, et midagi on muutumas. et siis ma arvan, et see üks asi, mis on muutumas, on see, et selline duaalsus hakkab nagu ära kaduma või selline nagu vastandumine või see illusioon nagu sellisest, et üks asi ja teine asi või et see mina kellegi vastu, eks, et siis ma olen näinud astroloogia puhul ka, et ühe koha pealt tuleb nagu suhtuda hästi, ma arvan, tuleb nagu hästi hoolikalt valida seda astroloogi, kelle juurde sa lähed. noh, mul endal on nagu näiteks see ka, et ütleme, et praegu ma julgeks lasta endal lugeda nagu sellisest nagu psühholoogilise suuna pealt või selle arhetüüpse astroloogia suuna pealt, et sealt ma julgeks lasta endal lugeda. Muu suuna pealt ma väga ei taha lasta lugeda hetkel, sest et noh, seal ongi, et ei taha nagu saada mingit infot peale, mida, kuigi ma noh, et ei taha nagu saada mõjutatud võib-olla mingist infost, eks. Mhm. aga ja, ja noh, muidugi eks astroloogid omavahel on ka see, et seal on nagu sellised mingid asjad ka, et seal igal astroloogil on oma see koolkond on ju, et Mhm. igaüks paneb nagu omamoodi natukene, aga, aga see on kõik nagu et isegi see, kui inimene lihtsalt ei tea astroloogiast midagi, aga ta teab, et ta on näiteks sõnn on ju või ta teab, et ta on neitsi ja siis ta vahest ja kust ta seda teab, noh, ta teab seda sealt ajalehe kuskilt lõpust on ju, või ema on kunagi öelnud või noh, et sa nagu tead, et sul on mingi see tähtkuju, eks. aga Just. siis inimestele, aga see vaata, et inimestele meeldib nagu, et nad natuke teavad ka, mida see sõnn tähendab või mida see lõvi tähendab või mida see neitsi tähendab või mida see kalad tähendavad või mida see üks ja teine tähendab. et siis neile meeldib nagu natuke nagu mängida seda mängu, vaata Mhm. et ma olen nagu natuke selline onju, ma olen nagu nende kalade moodi või et sama on see onju, et siis see, et see on üks kuulus jungiaane nagu James Hillman, siis tema on öelnud selle kohta, et see on nagu samm, see, et ma kutsun ennast näiteks või samastun ennast näiteks mingi sõnniga, et see on samm nagu sellise müütilise või sellise nagu võlu olemise suunas. vaata, et see nagu samm sinna suunas, aga see on nagu sihuke esimene samm, et seal tegelikult on ka nagu selline sügavam maailma seal taga, et seda nagu hoiatatakse ka, et ei tasu ennast liialt samastuda ka nagu ühe arhetüübiga. Mhm. sest et muidu see elu on nagu vaata selline suur komplekssus on ju, et kui keegi on nagu liialt on, noh, ma olen sõnn ja ma olen sihuke ja ma olen muutumatu, vaata siis noh, et inimene on pidevas arengus on ju, et see on üks põhjus võib-olla, miks nagu ma valiks ka nagu astroloogi hästi nagu hoolikalt on see, et ma ei taha kuulda astroloogi käest, et milline ma olen. ma tahan ise teada saada selline, et milleks ma olen võimeline nagu saama Mhm. või näha seda nagu teed enda ees, et ma käin vahest seda rada ja ma käin vahest seda rada. et ma ei taha selle raja peal nii palju käia, ma tahan hoopis sinna suunas liikuda. Mhm. vaata, aga ma ei taha seda suunda ette teada, vaata, või mingis mõttes ma tahan ise teha neid valikuid, vabadust. ja see on just see, et vaata, milline sina ise oled ja millist sa ka otsid, igale ühele meil on
oma see inimene minu meelest on nii vahva, et meid on erinevate prismade läbi, kes kuidas seda astroloogiat ja numeroloogiat vaatab. Ma tegin ka podcast'i selle Timo Reinpaliga ja ma olin nagu ülimega õnnelik, sellepärast et see, mida ka mina olen õppinud nüüd siin vene koolkonnast, siis tema mingeid asju näiteks ei teadnud, oli midagi kuulnud, aga tema kasutab hoopis Veda astroloogia, numeroloogiat, ma ei tea, kuidas seda kõike nagu, see oli selline noh, nii nagu teil arvatavasti Anuga, et nagu üks täiendas teist ja siis kuulad kõrv kikkis vana koolkonna astroloogia ja mõtled, et okei, mina seda päris nii võib-olla ei teeks, see läheb liiga keeruliseks, ma teeks pigem nagu niimoodi. noh, kindlasti tuli igasuguseid võtta mõtteid ja tundeid. ma mäletan seda, kui Anu ka mulle luges, meil läks vist äkki mingi, issand jumal, ta ütles ka mingi tund-poolteist maks. ja meil läks 2 tundi veel rohkemgi ja siis ma ütlesin mitu korda Anule, et kuule, Anu, stopp, räägi inimeste keeles, ma nagu mitte essugi aru ei saa, mida sa vahepeal räägid, seepärast et ta on täiega nagu pilves, ta räägib mingit infot kuskilt, loeb maha ja siis ma mõtlen, et nüüd läks jälle nagu keeruliseks, siis ta ütleb, ja, sa tahad ikka nagu niimoodi ja no okei, siis ma räägin niimoodi ja siis jälle läheb lendu kuhugi ja siis ma mõtlen Mhm. et nii nagu sa ütlesidki, et sina ei taha teada näiteks kõik, mida sa noh, et mis nagu numbrid, planeedid, mingid asjad ütlevad. minu juurde näiteks väga paljud tulevad otsima seda, et aga kes ta siis lõpuks on ja see minu klientuur praegu, mida ma ka nagu tähele olen pannud, on just Saturni mõju on ju see, vaata, mis sa ütlesid, see 30 on ju 60 ja mul on just see vahepealne nüüd, kes jäänud numeroloogiliselt, ma ütlen, just on kulminatsiooni ajad on 25, 35 ja 40 pluss-miinus 3-5 aastat kuhugi siia nad jäävad. ja minu juurde leiavad teed just need sellised 30+ inimesed ja mida mina just numeroloogiliselt ütlen, et nad on just lähenemas sinna niinimetatud portaalile, kus hakkab see hingetee missioon, mida numeroloogiliselt mina siis näen, hakkab avanema, see juba on aktiivne. ja praegu nii nagu sa ütlesid, et ajad on ärevad või no ma ei tea, kas ärevad, nii sa päris ei öelnud, aga saad aru, siin lihtsalt igaüks nagu vaikselt loksub juba paika, kes ja ühesõnaga täiega chill, mul on nii lahe sind kuulata, nii palju äratundmist, nii palju selliseid asju, mida välja praegu isegi ei tahagi ütelda, lihtsalt tunnetada ja aru saada. ma läksin väga emotsionaalseks, seepärast et ma kogu aeg kuulan, hoian suud kinni, üritan meeles pidada, mida ma öelda tahan ja siis, kui ma ütlen, Mhm. siis kõik on nii, nagu on. Riiko, kuidas meie sinuga analüüsi kokku lepime? me võime avalikult seda ka teha, mina tahan sinult, et sina vaatad minu asju. vot siis, et kuidas me selle teeme? Järgmine nädal midagi, vaatame, äkki mingi päev, ma pean seal natuke vaatama, mingi päev on seal kindlasti kinni ka, midagi on seal kinni ka, aga Mhm. teeme, lepime kokku mingi aja, järgmine nädal. see toimub Zoomi kaudu, nagu ma aru ja, saan. jah, Zoom jah, Google Meeti, noh, põhimõtteliselt videokõne, et saadan lingi ja videokõne, siis jagan enda ekraani ja siis näitan taevast ja näitan tähti ja aga me teeme õues, nagu ma aru saan või? sinu õue peal oleme, jah? ja põhimõtteliselt, no seal sinu sünniõue peal. ja väga vinge, selles suhtes, et huvitav, et sa ja oota, kuidas ma nüüd, mis ma tahtsin midagi küsida? okei, selline küsimus, et kui kaugelt on kõige kaugem klient sinul näiteks tulnud Zoomi kaudu? no mitte Zoomi kaudu sa teed seda põhiliselt, on ju? ja USA-st on olnud, mitu tükki on olnud, mingid väliseestlased on olnud ja Mhm. mõtlen kuskilt idarannikult ja kuskilt Washington DC-st ja kuskilt sealtkandist. see on vist ma arvan kõige kaugem. kas sa teed eesti keeles neid või sa teed millistes keeltes? Lugemisi Mhm. eesti keeles teen, kuigi mul on vist inglise keeles on teinud ka. alguses ma ja inglise keel on natuke raskem ringi lülitada, nüüd ma pole siin aastakene või natuke rohkem ei ole, tahtsin, ma olen käinud nagu Ameerikas ka, siis on nagu, mul inglise keel on päris hea, aga see on see, et kui kogu aeg ei räägi, et siis läheb sihuke teatav rütm läheb välja. ja siis ma vahepeal siin, nüüd ma hakkasin ingliskeelset podcast'e tegema, et siis läheb jälle heaks, aga ja ma teen inglise keeles ka, et Mhm. lihtsalt ma ei ole inglise keeles väga turundanud ennast, et see, kuigi see on plaanis kõik, et.
okei okay., no selles suhtes, et kes teab, miks see küsimus minu seest praegu välja tuli, et mul on ka kuskilt Austraaliast, mina teen kõike eesti keeles, võin soome keeles teha, aga, aga meid on ju palju ja igal pool vaata, et siis ma tean seda, et väga paljud, kes on just Ameerikas, Austraalia kandis kuskil seal olnud ja mu kliendid ja siis küsida, aga inglise keeles ka teed, et nagu tal oleks paar tuttavat, siis ma ütlen, okei, mina ei saa teha seda niimoodi. kloonida ennast ei oska ingliskeelsesse versiooni ja nii on. Et see on tegelikult Rico mingi asja jaoks nüüd hea ja oluline informatsioon. sest nii nagu Mhm. sa oled isegi tähele pannud, et ka sinu Youtube'i kanalil arvatavasti on mingi hulk inimesi, kes tellivad su kanalit, aga kui sa stuudio poolele lähed, siis sa näed, kui palju on mittetellijaid ja kes tegelikult igapäevaselt su kanalit ju jälgivad, eks ju. Ja, nii et siin üleskutse teie kõik, kes te siiamaani olete vaadanud, et palun tellige kanal, nii sedasama numbrite keel kui ka Rico. Rico, mis su kanal oli seal Youtube'is? ja Rico Veskiväli. vaat kui lihtne, te näete siin nime ja ma panen selle lingi ka siia, et tellige, et selles suhtes see annab nii minule kui Ricole oma kanalile annab ka inspiratsiooni, tahet, no mida iganes, selles suhtes me niikuinii elame seda elu, mida me elame, mina oma numbrite maailmas, Rico oma astroloogia maailmas. ja ma arvan, et Rico, sa oled võib-olla samal meelel nii nagu minagi, et ega me täpselt ju ei tea, kuhu me läheme, aga see, mida me teeme, me armastame. sa oskad seda kindlasti oma hästi oma maailma keeles öelda, aga see, mis ma tahan teile kõigile ütelda siia, et esiteks, Rico, sulle suur aitäh ja teiseks leidke ka see asi või kui sa juba tead, mis asi see on, siis tee seda lihtsalt. see toimetus, see harrastus ja ära lihtsalt kuula seda, mida teised sulle räägivad, kuula seda, mida sina iseendale räägid. ja nii nagu Ricogi kinnitas seda minu mõtet, et lihtsalt ole vait ole vait ja lihtsalt kuula ja ära mõtle oma mõtteid, seepärast need sinu mõtted ei pruugi olla üldse sinu omad. Need on kellegi mõtted. vot, ma ei, ja, ütle sa ja ka see on midagi. üks hea mõte, mis mul on sealt, üks sõber indiaanlane, siis tema kogu aeg räägib nii, et mitte kunagi ära kritiseeri ennast, ära Mm, kunagi kritiseeri ennast, et ja siis millalgi siin mul ühe teise seal Ameerikast helistasime ühele sõbrale siis indiaanlasele, siis mul ka mingi tervisevärk oli ja siis ta ütles, et ära muretse, et istu, mediteeri, et be happy, ole õnnelik, nagu naudi. vaata, mm, et kui sa kritiseerid ennast, kui sa muretsed, siis sa oled haige. Kui sa mhm, mõtled, et mul sealt on haige, nii, ja siis see läheb hullemaks. just, aga kui sa mõtled häid mõtteid või ei mõtle üldse või nagu naudid, teed midagi, tunned ennast hästi, siis sa saad terveks. be happy. Mhm. väga hästi, aitäh, Rico. Ja aitäh sulle. ja mäletate, minge Rico lehele, teie, kes te minu lehel olete, pange pöial, kui kommenteerida ei taha ja nii mina kui Rico mõlemad oleme ka selle üle väga uhked, kui te või õnnelikud, kui te kommenteerite ja nii ongi, tellige kanal. Tšau, tšau. Tšau.